Hoic tienx laaix deix buonv guv daic waangc, m'ndaangc saah singx gaengh fuqv lingc, jaax tin liouc duqv yaac se gorngv nyaanh dorh se aav daaih yaac se jaax tin lueic zuqv lueic lingc daaih waangc lic gaa mbengh dengx korngh hi yaac se yungh zengx daav guaan cien longh jaax dinx waangc muoqv dangx, faanh beng faanh diangx mingh liangh yaac se gorngv nyei luqc dauh yaac se dongh nzienh yaac se 64 waanc, gorngv nyei hungh buc yaac se 60. Seng guoqv gorngv nyienh dorc se naaiv yaac se aav daaih yaac se loz-guoqv naaiv yaac se seng guoqv yaac se caqv seng guv laauh, caqv seng yaac se mengh nyunc, zeiv mengh seng guoqv daaih yietv, seng guoqv daaih nyic, seng guoqv daaih faam ziqc binc, seng guoqv gaav lic zongx seng waanc lic zongx saan, zongx saan zongx seng zongx weic saan mengh. Seng guoqv gorngv nyienh fungx guon guaax zeqv naaiv nyungc daaih yaac se aav daaih seng guoqv yaac se loz-guoqv ziqc ei jiem luonh muoc dangx, faanh beng faanh diangx yaac se mingh liangh yaac se luqc dauh yaac se dongh nzienh 64 waanc, hungh buc yaac se 60. Seng guoqv gorngv nyienh caqv seng yaac se guv laauh, seng guoqv caqv seng yaac se mengh nyunc, seng guoqv daaih yietv, seng guoqv daaih nyic, seng guoqv daaih faam ziqc binc aqv. Sorqv wuov mv buatc ceqv dangx yie laauh, lorz sou gengh buatc maiv ninh ceqv duqv loh. Zorqv lui daaih. Zueiz jienv ndaangc. Haaix dauh nyei doh haaix deix zorqv daaih. Mv gunv an jienv naaiv nor, taux naaiv daaih yie mbuo hlorv bun zueih nyungc mbaeqv. Nanv naaiv maah. Orv, wuov zueiz jienv maah, zueiz wuov heuc ninh zueiz mbuo deix nanv, ga'mienh nanv deix mbaeqv mbatv ndiouh laah. Mv zeiz daav ndaangc lorqc. Yie jangx jienv mborqv dangx laaix maaih mienh nyei laaic nyei gorngv. Mv nyei ngaih ginv mv buatc. Yietc daaih mbenc dangx ndaauh weic sic nzic, nyic daaih dangx mueiz mbenc huaax longh qinx. Mbenc qinx linh mbenc longh qinx mbenc suqv zuqc weic huaax ndienx oc. Mbenc huv seng zanc zeiv mbenc siouv se sienx naamh, jiemc nyienh gorx sin naamh lorz hnyouv faaux. An hoc daaih mbenc sin naamh maengc yauh yuonc. Jiemc nyienh mbenc sin naamh lorz hnyouv faaux oc, daaih bengc jiemc njoux mbenc saax faang oc nyanc. Mbuo bun daaih, bun maux. Tien caic caic, dic caic caic, lauh junv yaac cien civ maux laaix. Mbenc civ daaih maux laaix suv naanc daaih, suv naanc daaih qiex yunh nuqc zaaih. Suv naanc mbenc ndaauh daaih jin kueiv dengx, sic bienh guaax apv mbenc caax seng loz hongx. Zorqv saax gorx ciem hiv gorx lienh huaax dorh oc nziouc juoh, mbenc youc aav ndamv mbenc lienh huaax nzorngc nzuonx. Mbenc sic naamh mbenc cien saan loic hnyouv faaux, sic bienh nor wangc apv mbenc yietc baac loz hongx. Qiemx nyanc mbenc sic naamh loic hnyouv faaux oc saam zaauh, nyanc ceng mbenc zorqv sic loz ong. Tien caic caic oc, dic caic caic, lauh junv yaac cien civ daaih laaix. Civ daaih gorx daaih laaix suv naanc daaih, suv naanc daaih qiex cin siou caic. Suv naanc mbenc ndaauh daaih gorx jin kueiv dengx, zorqv saax orv fiem yienc ziex hiaangx muonc. Jiemc nyei gorx sic naamh lorz hnyouv faaux, hoc daaih sic naamh maengc yauh yuonc. Caic dic caic caic, lauh junv yaac cien civ i laaix. Civ daaih i laaix suv naanc daaih, suv naanc daaih mbenc daaih qiex daaih song yongc. Mbenc aqv suv naanc cien siou mbenc loic hnyouv cien saan, loic hnyouv faaux saan zong guaax apv mbenc yietv aqv baac loz hongx. Naanc mbenc aqv sic naamh mbenc loic ziepc mbenc loz guonh loz jutv, cuonx i youc daaih maux mbenc zorqv sic loz ong. Taaix jiex gorx faan guv haauz, hnaangx jiex gorx siang nzorngc tienx, nyanc maanc aqv saax zengc gorx ndoh, zanc mbuo gorx siou loz ziangx, hiv saauv ndaangc loz saauv nyaangc hiv gueix njiec gorx qienx, zengx faanx gauh saanh haav tongx mienh siangx ziv mingh saanc jiv mienh tienx saanc zengx saanc daaih mienh, weic ziouv haav ndaanh dongh jienv buv siangx siangx yienx huaav, huaang waaic waaic, siv cien gamh daaih doz, yienx hoc siv gaih duqv, bienh haav miev nziex ceng, wuonv ziouc ceng o ceng, sin gong nzoih lamh, yuonx ceix yuonx ceix tien zuonx fuqv gong hiuv longx nziex noic, yongh huo zong weic sic fangx daaih gorx sin guaav sic naamh, hungh guaav guaav zeiv zongh guoqv huo muoz deix fuqv aqv siangx o nqaang muonc tuix haac, taux doix ih lorz gorx daaih zengx hnangv ndoqv nziouv daaih liangx huv o, i zong zorqv zengx buoz jienv Bien waac saang tien gamh daaih o, ndoh nyaam o, bien o saang, o siang soix o, bien waac laauh ndoh noic, kuv maanc ziangx o, jiex maaz nzorngc, dangh gorx siex liuz baac lengc, tien ziouc div guanh maanc, tien hnangv nyei nziex ceng, wuonv ziouc ceng ceng aqv, lengc buv gorngv doic, lengc buv lengc buv tien zuonx, zuqc gorngv hiuv ndorngx noic, yungh huv daaih mingh faanv dangh gorx siex guaav sic naamh, hungh guaav guaav zeiv zongh guoqv huo muoz fuqv jaax muonc tuix haac, taux daaih ih lorz daaih bengh hnangv ndoqv nziouv daaih yaac maanc, o, hiv yaac ndongc zorc zengc, jiex jaax sic ndaangc nzauh, gueix ih sic miev duqv daaih, tien haav zuonx duqv moz hoic daaih saax baav suaix, yaac longc horngc zeiv daaih, nda'faanh fai ih nqa'haav duqv longc hungh forv, ih mbuox leiz daaih yaac doqv tien sienx, ih sienx sic hiuv yaac nyunc waac siang gorngv longc ceng, dangh guaix mienh nziex ceng o, wuonv ziouc ceng ceng, lengc buv gorngv nzoih, duqv daav gorngv nzoih naaic, lengc buv gorngv nzoih naaic, gorngv nzoih duqv daav duqv daav ceng zuonx, gorngv hiuv noic, baav daaih sung baav sic naamh, guaav zeiv, guaav huo muonc fuqv aqv siangx o, nqaang muonc tuix haac, taux daaih ih lorz daaih bengh hnangv ndoqv nziouv daaih liangx maanc, o, o, hiv aqv ndongc zorc zengc, jaax o, sic yaauc, gorngv daaih saang zengc zengc faanv gaux, yaac morc zengc faanv gaux faanv, jangx daaih hnangv nzienx hnangv haauz, jienv jangx faanv sueih goiv m'saan, yaac zeiz ndaaiv ndiev yaac saan nzuonx baav ceng, zanc nyienx ndaaiv ndiev yaac nzuonx, mbaeqc fongc ceng, aav siangx ndiev miuc miuc zingh janx kuv naaiv taux ceng jongc, mbuo ndiev mbuo siangx ceng, kuv huaav guangc maengc, yaac jaax zaangc guangc zong aav yuonx daaih gorngv zaangc faang, zanc zaangc sengx loz aav beiv daaih saang tongx, kuv siangx nyunc waac sengx daaih daaih, yangh orv loix, zaangc orv loix, zaangc huv orv loix, duqv daaih jauv nangh baac buv biauv, mv nzangc guaix zauv biauv yaauc, huaav daaih mbic sic nauc, hongx zaix caux faanv zaangc loz, sic ceng gorngv sienx fiouv yuonh guanh, hoc leiz gorngv mongx ziangh saauc njiec fongc, caan soux gorngv doz ndaanh loic ceix faanv, mv taaix gorngv soux guanh loic mongh tongx, dingc la'gorx zorc haaix jouv liangh maanc, dingc liuz gorngv haaix gorngv zorc zengx faanv, ndaanh ndaanh mongh se gorngv hienx mienh, muonz taaix muonz ndaanh nzuonx jiepv yietc ceng, mv sic doqv orqv miev fongc yaac mienh zaanv jienv kuanx, lorqc yaac gorngv fiev mauv gueix faang liangh taux nyatv luv dongh zueiz baav gaengh, aav i sic sieqv zanc gorngv loz, mbuo gueix buonc mienh daaih loz ninh. Ninh ceng gorngv zungv zien lic saamv jatv, liangx gorx sengx guanh zorqv zengx nyaah zengx ndaauv daaih mv zeiz jiem jouv duqv, juov ndaamv huov luonc jiem mbuo siex, sic gaaix zauv sieqv hiv, daaih hnoi dingc huv, wuonh ziouv bengx, kuv sienx bengx, hongx nzengc, aav buv aav bengx, zungv zien, aav buv bengx lic saamv nyei, liangx gorx sengx guanh gorx bengx maengx, ndaauv gorngv mv lueic jienv jouv duqv ziouv ndaamv huoc ndongc jiex mbuo ziex, gorngv sic gaaix daaih jiex qiex daaih, sueih zungv sanc buv sic. Ndienc nzienx mbeix buv fatv mbeix hoc lorz yaauc o faanv ziqc mbeix fatv sueih sic yaac sengx muonc haav jiex. Mbeix nyic tuix mbeix eix luv nzaangc orqc, jiem muonc hnyouv, muonc hnyouv sueih zungv caanx buv ziqc. Yorv sic mbeix sienx saanh, loih aav siec o faanv o hoc coux muc luv mbeix daaih orn loz tuc. Saam tuix mbeix luv nzaangc aav, liemh ziemx mbeix borqc guonx sengx, siouv sic saanx tiqv mbeix daaih guangc maengc. Sic naamh mbeix njoux siangx mbeix loih tengx loz faatv ziangh saanx, siouv faatv mbeix daaih orn loz daaih hengx longx. Sic tuix mbeix tien gaaix mbeix catv weic sengx, luqc dengx luqc amv mbeix sic buonv gengx. Faatv doqc mbeix saanx muonc mbeix cueiv bienx kuv, lueic ndengc nduqc sueiv mbeix aengx loz sengx. Jiem nyanc mbeix ndaanx nziaauc norqc jitv guaax niv, faanh mengh jih sic mbeix ngorc suv loz yienx. Yietv tuix mbeix aav, taamv lorngh aav, bieqc wuonc hnyouv o, wuonc hnyouv sueih zungv caanx buv ziqc. Ndienc nzienx mbeix buv faatv mbeix hoc lorz yaauc o, faanv ziqc jiem aav, faanv sueiv mbeix ziqc sengx muonc haav jiex. Mbeix saam tuix mbeix luv nzaangc orqc, jiem wuonc hnyouv, wuonc hnyouv sueih zungv caanx buv ziqc. Yorc yaauc mbeix sienx saanh, loih siouc faanv o hoc coux muc luv mbeix daaih orn loz tuc. Saam tuix mbeix luv nzaangc liemh ziemx mbeix porc guonx sengx, siouv sic saanx tiqv daaih guangc maengc. Sic naamh mbeix njoux siangx mbeix loih tingx faatv ziangh saanx, siouc faanv mbeix daaih orn loz nengx. Sic tuix mbeix tien gaaix mbeix catv weic sengx, luqc dengx luqc amv mbeix sic buonv gengx. Faatv doqc mbeix saanx muonc norqc gueiv bienx fuv, lueic ndengc luqc sueiv aengx loz hoc lorz yaauc o, faanv sueiv jih sengx o muonc haav jiex. Saam tuix mbeix luv nzaangc orqc, bieqc wuonc hnyouv, wuonc hnyouv sueih zungv caanx buv ziqc. Yorc sic mbeix sienx saanx mbeix loih siouc faanv o hoc coux muc luv mbeix daaih orn loz tuc. Saam tuix mbeix luv nzaangc aav, liemh ziemx mbeix porc guonx sengx, siouv sic saanx tiqv daaih guangc maengc. Sic naamh njoux siangx mbeix loih tingx faanv o ziangh saanx, siouc faanv mbeix daaih orn loz nengx. Sic tuix mbeix tien gaaix mbeix catv weic sengx, luqc dengx luqc amv mbeix sic buonv gengx. Faatv doqc mbeix saanx muonc norqc gueiv bienx fuv, lueic ndengc luqc sueiv aengx norqc jitv guaax niv o, faanv maengc ngorc jih cic mbeix ngorc suv loz yienx. Mv naaiv maaih wuov aax cuqv kai nyei. Maaih biauv doz ndaangc, biauv doz taux kuangx zeiv weic. Daaux ziangh coqv qiv waac zuqc kai, zuqc naanc lienh daaih sic baac touh suv hnyouv faaux. Yic koux siouv yic yaac ndienv baaix yienh naaiv mv baac duqv wuov maaih biauv doz. Yie mbuoqc hnangv wuov qiv jienv ndoh ciang nyei sic jiex. La'baaix yaac baaix sin tong buangv daaih la'koux, zoux siouv san dienv la'baaix san baaix dongh sin sic linh. San koux siouv san dienv san baaix hinc gaang jorc buv dongh tien duonh oc. Naaiv maah. Sun ga'ndiev laaix, meih baang ga'laaix. Haaux hnaangx jiez gorn siang dongh tienx. Mbuo buatc yietv netv buatc yie huin hmien, mbuo ganh deix yietv zatv aqv. Haaix jiex faanh guv haaux hnaangx jiez siang dongh tienx. Yiem maanc naaic saauv zengc ndoh ndaanc mueiz ziouc ndoh ciangx. Hiv saauv hnyangx guei i tienx, i tienx, zengv faanx gaux o saanx haav tongx, miuc siang ziqv mingh saamv jiv noic, jienv faanx zengv faanx daaih mienh yongh, weic ziouc haav ndaanc zongh aqv, jiem buv suav, siang yuonh huaav aqv, ziouc jienv naaiv siqv tien gamh daaih doz, yienc fongc siqv daaih doz nyanc maanc. Cien hlaax miev ndiev ceng, wuonv ziouc ceng seng, leiz fuqv daaih leiz siqv gorngv nzoih laangc, leiz siqv leiz siqv, leiz siqv, dieh ndaauv yaac maiv haih jienv yaac oc. Juonh sic cien zuonx sux gorngv mv caux ndorngx gorngv liuz gu yaac gu maiv dingh ndaamv maiv yietv ziemx dorn cing yaac. Nzorng faanh dangx sienh guaav sic naamh, hoc sic mienh zong jai gaih mingh sic faanh dangx sienh guaav sic naamh, leiz se faanh hiaangx, fongc guonh guaav zaeqv, se nyiemc gaeqv nyunv naaiv guaav zoih loz guonh jauv lorh muonc haac, tien fuqv yaac ziqc, diqc fuqv yaac wuonc. Tien fuqv yaac ziqc, diqc fuqv yaac wuonc. Kuangx baac maiv duqv lunh maah. Maiv maaih diuh naaiv. Duqv diuh ndaangc. Maiv gaax doqc liuz daaih kuangx diuh. Kuangx liuz daaih duqv maah. Faanh guv haauh hangc jiv gorx siang nzorngc tien, nyanc maanc saauv zengv ndoh ndaanc nueiv ziouc ndoh ciangx. Hiv saauv ndaangc saauv nyaangc hiv guei yie gorx sic faanv ov fueix yie gorx tien mv zengv faanv gaax orv saan haav tongx. Miuc-siang ziqc mingh saanc jiv nueiv, tien saan zengv faanv daaih miev yongc. Mbeix ziouc haav ndaanc zongx, ziemc buv siang mv ciangv yuonc huaav. Huaav huaav siou jaav sic tien gamh daaih doz, yienc forc sic gaih duqv nyanc maanc. Tien haav miev nziec ceng wuonv ziouc ceng se. Sic gorngv nzoih, yuonc sic gorngv yuonc sic tien zuonx sux gorngv heuc ndorngx liuz nueiv. Yaac hungh mingh ndongc nziv ceng se zengc nqaauv sic faang dangx sienh guaav sic naamh, ziouc se faah lingc fongc guonv guaav zaeqv. Oix nzauh gorngv nyienc gaengh nyutv maengx gorngv nyienc guaav zoih ndoh guonv jauv lorngh muonc haac, tien fuqv yaac ziqc, diqc fuqv yaac waanc. Fuqv hiv ndongc zorv zengc o maengx huoc jaav jauv sic laauh leiz. Orv, Taaix Siangx Fongc Hinc, baac jiex jiv sie hiuonx, tong lueic mengh cu zinh lorz gaaix diqc zuqv, cu gaaix diqc zuqv ziaux faatv hiaangx, zaux weic seng zaaix, guangv dongh daaux, guangv dongh daaux yuonh naanh fuqv, zorx inx ziqc fuqv ziqc guanv tien hiaaz gueiv sin, tong zuqc weic haaux. Taaix Siangx Fongc Hinc baac jiex jiv sie hiuonx, suon tong lueic meih cu zinh ciqv sin cu gaaix diqc zuqv, ziaux faatv zaanx wuov naaiv dauh mbuo yietc buoz yiem kaaix, ziaux faatv zaanx yaac se zaux weic seng zaaix, naanh jing daaux jouv jaang fuqv, zorx inx ziqc fuqv ziqc guanv tien hiaaz gueiv sin, suonc zuqc weic haaux. Dingc jouh hnangv laaic, mienh haaix gorngv ziqc ju coux njiouh maah. Guaav sic naamh, baac buc jiemv njiouh mbaeqc yaac luc ciqv, zoix tiem nyic cunx uv, zoix ziangv zaanc oc saanc. Cien bengh mbeix aav loih njoux siang, guoqv waanc bengh mbeix aav loih njoux haav haang. Saam waanc hiungh bengh mbeix mbaauh saam, waangc zongc liouc cietv waanc oc, huv sic oc naamh. Nyorx yaauc saav faang mbaeqv nyanc siang, ceng lengc bengh jiepv njoux uv, zongx mbaamh oc nyanc. Siangx cuonh mbeix njoux naamh naamh hengx waangc, haac cuonh njoux ni ni mbengc orn. Njoux daqv mbeix naamh ni mbeix naamh orn ni hengx waangc, fuqv gueiv yongh waac cien maanc dangc. Ziux guv mbaeqv coqv njoux faanx baengx oc maah. Mbaeqv liouh nzuonx oc, jiem nyetv oc, guaav sic oc naamh. Baac buc jiemv njoux mbaeqv luc ciqv nyic, zoix ciem se zoix ciem yaac ciqv oc, yaauv zanc. Oc, caa korv gorx dongh liemh fangx nyiemv gorqv, Se gorngv gorngv dongh nzienh dengh sic faanx, se gorngv dongh nzienh noic dengh seng, saam yiem sic nzic dengh youh liangx, o dengh youh loz liangx. Yaac yaac saah faang mbeih nyienh ziangx, ceng lengc beiv jiepv njoux zong mbaamh oc. Yienh ziangx cuotv nipv huaax nyomv huaax dieh nor dangh. O, caa gorngv gorngv dongh nzienh fangx aac orv gorqv, caa gorngv gorngv dongh nzienh sic gorqv fangx, caa gorngv gorngv dongh nzienh se nyiepv aac orv gorqv o saam yiem sic nzic maiv dengv yiem loz yangh maiv dengv youh loz yangh. Maiv liuz jienv. Yie zuov meih ndaangc gaax. Meih gunv dingc dauh naaiv maah. Hiuv zuov meih ndaangc gaax, yie yangh liuz se njiec se giex laaix. Meih wuov mbaeqc, laaix, mbuo jieqv jangx binc jiex daaih. Binc maaih lorqc lorqc lorqc. Meih guaax caaiv faaux jiex nyei, meih gorx, meih caaiv dorng za'ndoqc dueiv hnangv, ninh zeix daaih wuov jieqv ninh se maaih dorngx jiuv duqv. Ninh mbuo caaiv jieqv, zaaix jiex faaux jiex norm mingh. Caaiv zaaix jieqv. Jaax bieqc haaix singx jaax lingh sanc bun eix aqv. Orqv, mouc fih naaiv fai? Yie diuc naaiv yie zanc mv dorh mingh mouc guv baav jienv naaiv, gormx fun naaiv jienv naaiv mv dongz. Gorngv faaux aqv. Gorngv faaux. Orv, sic naamh jiu hiuonx yaac se naaiv yie zaaix jieqv, zinh doic yaac se guaav dangh bietv faatv yaac se jiu hiuonx nyei zeqv gong-nzou nyutc zeqv nyei zeqv yaac se sic zeqv gong-nzou. Yaac se sienx guaav sic naamh ziouc se faaux hiaangx, yaac se ziouc sic zieqv dongh gueix ih daaih, ziouc gueix ih daaih juov nyutc ziepc nyeic zong sic hiaangx hnoi. Sienx guaav sic naamh yaac se dingc guoqv caux se njoux liangh ziepc nyeic ih daaih bietv haaix, yaac se faaux ziepc luoqc tongx dinh daaih baav geh baav sienx guaav sic naamh. Zueih saan yaac se yietc mengh ndongc hnoi ih daaih nyei jaa caux cingv fiuv jouh zorqv fuqv fingx dinh ziepc daaih koi loh baav baav wuonh yaac se zuqc maaic ziepc nyeic faah dangc sienx guaav sic naamh fungx guon njaaux jiex guaav zeiv yaac yietc ziepc nyeic njien hnyangx sic hoz weih ndaauh zueiz mienc. Bietv njiec faah nzuonx tin daaih faah gorngv duqv faah nzoih mv gaengh, gorngv duqv nzoih aqv. Faah dangc nyei jaa fungx guon njaaux jiex bin ndaauh hnoi saan fungx lingh sen jouh yaac eng suiv qouv yaac lingh gorngv nyei. Yangh jaax dorngh se hoic nqaaux sic zingh nqaaux sic yietv jaax ih sinx yietc maac ih orn yangh jaax bietv haaix faah tin daaih faatv jiu baav sic naamh. Bietv haaix faah ziepc luoqc tongx tin yaac se daaih faatv jiu baav yaac se sienx guaav sic naamh nzueic sin eix longc se jiem liouh haengh tin ndiev. Yaac se faah daaih yietv ndongc gaax zic yaac se sienx guaav sic naamh ziouc se faaux zaanx cai zong ziouc sic zieqv fungx guon guaav zeiv yaac se gueic mau ninh zong taaih fuix naaiv yaac se juov nyutc yaac se ziepc nyeic yaac se ziepc nyeic. Yaac se ih daaih yaac se sorc singv yietv mengh ndongc nziv weic zorqv yienh nqaaux mengh sic jiemh nyeic ih daaih. Yaac se naaiv bietv haaix yaac se faah ziepc luoqc tongx tin daaih faatv jiu baav sienx guaav sic naamh ziouc faaux zaanx liouh haengh tin ndiev. Fiqv tin ziec deic hoic saan fongc lengh yaac se naaiv winh ndaangc yaac se nzaanx nyunc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se koi loh porv daav maa mbuonx zuoqc maaic yaac se oix daaih fiqv tin ziec deic yietv horpc yaac se saan tongx. Yangh bun yaac se yangh jaax yaac se bietv haaix faah ziepc luoqc tongx tin yaac se daaih faatv jiu baav sienx guaav sic naamh ziouc sic eix longc aqv. Caux gorngv duqv faatv nzoih mv gaengh. Caux gorngv duqv faatv nzoih. Naaiv, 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 naaiv. Naaiv, naaiv, lov, lov, lov. Da'faanh caaiv, caaiv geh la'bung zuqc. Mv gunv naaiv jienv naaiv njiec se gorngv mv gunv baav jienv naaiv. Lov, mv nzunc mbaeqc se gorngv maiv gunv zueiz jienv naaiv, maiv zueiz jienv naaiv, ninh da'suiv. Orv, se gorngv mv ganh lengv aqv. O, yie hnamv njormh, yie bun njormh aqv. Gaav muoz nor, hengx waac orv, maaih muoz nor, lengc muonz mbaeqc yangh mbaangc mbaeqc, sic muonz yangh mbaangc mbaeqc faanh muonz aengx, hoqc daaih oc, tien mi'aqv, gaav ndorngx, hoqc daaih gaav ndorngx maengx yauv, Ganh daaih se mbuo wuonh nzienh se diev daaih corc gorngv dangh nzienh maaiz buv dangh gaav ndorngx hungh henv. Yiem maaiz yongc seng zong mbaeqc duqv yungz huv duqv lorz yungz huv zong mbaeqc se yie njiec daaih seng guaav sic naamh, dongh tengx ndaauv siangx mbaeqc ndiouv korv saanx, dongh guaax sic buonv guaax se muonc liouc daaih beiv yangh ndoqv njoux yangh maanc, se sic muonz mbaeqc yangh mbaangc mbaeqc faanh muonz aengx, gaav muonz hengx waac maanc cien oc, ziouc henv, seng zong mbaeqc duqv yungz huv, duqv lorz yungz huv, dongh sic yie, sienh daaih sienh guaav sic naamh, dongh tengx ndaauv siangx oc, ndiouv porv saanx, buonv guaav se yauh mengh mbic, daaih beiv yangh ndoqv njoux yangh maanc, sic muonz mbaeqc yangh mbaangc oc, faanh muonz oc lingc, gaav muonz oc hengx waac maanc cien oc, ziouc oc, henv, yangh seng zong mbaeqc duqv yungz huv, duqv lorz yungz huv, zong weic sic yie, sienh daaih oc, sienh guaav sic naamh, dongh tengx ndaauv siangx oc, ndiouv porv saanx, buonv leiz guaav se oc, njaaux mengh ngorc nzingc daaih beiv yangh ndoqv njoux liangh oc, maanc sic muonz mbaeqc yangh mbaangc aqv, faanh muonz oc lingc, gaav muonz oc hengx waac maanc cien oc, ziouc oc, mienh maengx daaih oc, siev saanh daaih nyatv zong sic muonz. Mbuo ziex mingh ndaauv huoqv baav guangc, ziex mingh gorx ndaauv huoqv baav weih guangc. Mbaeqc cai guangc mungz cai catv, jienv ziqc maac nauv guangc, jienv ziqc gorx maac nauv baav weih guangc. Cai guangc gorx mungz cai catv, uv dangv youh lapc duqv. Mbaeqc nzienh faang gorx haaux guangc yietv zongc nyei, fuqv faang haaux guangc gorx baac qiex qangx, cai waac zungv guon suqv suqv faang haaux guangc. Siev gorn oc nyuonh, caqv sic mbeih oc zaux miuc, oc nyienx haaix daaih oc huv saan ndau, yie gorngv saan ndau yie gorngv guaix, yie gorngv saan ndau yie gorngv saan, caqv sic mbeih oc nyienx haaix daaih miuc, zorngv nyienx haaix daaih oc huv saan ndau, yie gorngv saan ndau mbeih yie gorngv guaix, yie gorngv saan ndau yie gorngv saan, caqv sic mbeih zorngv nyienx haaix daaih sengx, zorngv nyienx haaix daaih oc huv saan ndau, waac nziez mbeih zaamv zuoqv mbeih, ndaanx zongc oc noic, yaac nziez ziepc canv oc huv sic naamh, Yiemc mienh siangx guangc jiex weic ziangh loz ziangh fuqv siangx, ndau siangx fangx hauh o guangc. Zungv guon suqv suqv o fangx hauh o guangc. Yiem waac saan ndau caqv sic, mungh caqv sic, saan ndau caqv sic, auv gorn o nyuonh. Saan ndau caqv sic zorqv nyienh waac, zorqv nyienh waac daaih huv saan ndau. Nyienh waac mbaeqc caqv, nyienh waac baav ziqc caqv, ziqc caqv sic sienh caqv ziqc baav ziqc caqv sic guaix guangc dongh, baav ziqc caqv sic guangc zaux, saan haaix nyienh ndaamv maiv guoqv gaaih ndau. Zorqv nyienh daaih jienh baav ziqc huv ziangh nzienh maaih daav zoix siang-saaux. Nyienh waac ngaanc ziqc mungh caqv sic ngaanc ziqc caqv sic o zoix guangc zaux. Ziqc caqv yuonx zoix guangc zaux, saan haaix nyienh ndaamv maiv guoqv gaaih ndau. Zorqv nyienh mbaeqc daaih jiex ngaanc ziqc huv ziangh loih maaih daav zoix siang-saaux. Nyienh waac baav ndau mungh caqv sic baav ndau caqv sic yaauv gorn nyuonh, baav ndau yuonx zoix touv mouc caqv, touv mouc yuonx zoix touv saan zongc, touv mouc yuonx loih mbaeqc sang o caqv, zorqv nyienh ziepv njiec haaix saan o ndau. Zorqv daaih saan ndau mbaeqc zengc sic huv se zoix o duqv ndau mangc weic saaux. Zorqv nyienh daaih jienh mbaeqc saan ndau huv, mbaeqc ziangh loih ziepv njiec huaav saan ndau. Zorqv nyienh daaih, daaih mbaeqc mienh sic nangh mbaeqc siangx guangc jiex weic ziangh loih sai, ziangh loih buoz siangx sic nangh ndau siangx o fangx hauh guangc. Nyienh waac saan daaih caqv sic, mungh caqv sic saan daaih caqv sic, mbaeqc saan daaih caqv sic o yaauv gorn nyuonh, saan daaih caqv sic mungh nyienh saaux, namx nyienh mbaeqc daaih jiex mbaeqc mungh sai yongc, ninh nyienh ziepv qiex saauv huaax hongc, maaih daaih mbaeqc hungh sic mbaeqc baac weic saaux, dengh baav jiem ndongc nyunc ninh saaux. Nyienh waac zien ziqc mungh caqv sic, zien ziqc caqv sic mungh gorn nyuonh, siang-gaaih ziex daaih haav gaaih maaih haaix nyienh ndaamv maiv guoqv gaaih ndau. Zien ziqc maiv nor, sorng saan daaih nyei sorng sorng, saan daaih yuonx loih caqv gorx nzic, saan daaih yuonx loih liangx mienv huaax. Yietc liuz saan daaih mbaeqc yietv sorng nzengc, yietc liuz saan daaih nyei sorng nzengc. Saan ndau mbaeqc lorh daaih laanh ndau buoqc, buoqc qiex sic namx ndau siangx o fangx hauh guangc. Saan ndau saan daaih yuonx loih ninh saaux loih sai, ziangh loih buoqc siang sic namx ndau siangx o fangx hauh guangc. Suqv buv, suqv buv samv ndongc guangc, nzienh hiv guangc ndorngc ndorngc. Mbaeqc juov ndaamv mbaeqc maanc bengx loih yungz huv, guv guv ndau siangx daaih ceng jongx. Tien fongc, tien fongc suqv siang yuonx jongx, tien yaauv, tien yaauv suqv siang yuonx ndau. Nyienh wuonh zoix zengx guaix wuonh suqv siang, zungv guonh suqv suqv fangx hauh guangc. Naaiv jiex maaz fai? Dorh deix dorng ninh zoux mbuo. Dorng ninh zoux deix, zoux wuov diqc dorqc wuov. Hetv mbaeqc, nyanc liuz mbuo hiuv maiv hungh ndopv mbaeqc daaih laic. Zorqv aax ndau, naaiv duqv taax kekv kekv cuotv ndiev. Duqv guangc ndiev. Zoux haih haih maah, kekv jienv haih haih naaiv bieqc aqv. Huv, maaz saeng maaz siv saeng oc. Meih auv jutv waac, mbuox gau auv jutv waac. Faang, hnyouv ziouc duqv nangh sic baac ngaanv, sieqv zorngc maaz zoih nyiemc yaangh. Yiem wuov gaax yaac sengx ziepc yiem guangc sic mbuoqc zungv sic mbuoqc, zungv tengx ndau ziangx zoih waaic waaic, ziepc zaux camv muonc nzoih saauv hongx. Daaih jiex gorx wangc muv zueiz sorng longx, wangc muv sorng longx liemh ziangx zoih, huaav huaanc yuoqc yuoqc huv sic ndongc. Ziepc zaux loic nziouv zanv loic nziouv, ndau ziangx yangh zunc gaaix mingh ndaaih. Ziepc gaaix mingh ndaaih sanc baac yuoqc baac maac mingh njiec sienx ndongc ndaaih. Ziepc zaux gorx loic nziouv zanv loic nziouv, sic bienh gorx yuonh muv mingh yangh oix. Zaux baac gorx luv guanh gongx daav sienx, sienx daaih gorx sic bienh yuonh muv. Baac sic gorx sic aqv, baac sic bienh luv camv zaux hekv muv aqv. Zoih mbeix danh zoih mbeix aqv, ndorngx hengx yaac bueix, nyutc ndau caav ziouc lorngx loix orn. An maac ndamv maac juov ndamv naaic siangx jienv tien. Hanc kuqv hanc gorx guoqv yangh lorngx luv yuonv, gaav se nduqc ziqc zoih gaax zoih ziouc ndaanc. Ih naamh mbaeqc duqv ni orm mongh longx. Ziepc nzoih zungv sengx hiaangx ndaanc zoih, mungv janx wangc mungv dueiv sorngx longx. Wangc mungv sorngx longx ndienx siangx zoih, zungv guanh yiemc yiemc zoih ndaanc nzienx. Meiv, mv deix mv longc yaac. Yienx weic gorngv gaax, yienx saax sienx o, yienx sienx duqv ndaanc lorngx zengx loix. Gongx duqv gorx njiec maaz lorngx luv yuonv. Nyic bienx gorx jiem gaaih sueih liv mienc. Saam bienx gorx dongh ngauh guoqv saaix hnoi. Sic bienx gorx sienx nyanc ziouc sueih liv loix. Haiv huv aav mienc ndongc nziv bienx m'saanx, m'lueiz gorx peix leiz singx m'saanx. Yietv ndiev gorx daaih luv ndorngx ndorngx heix, zengx loix huv ngorc siouv ndongc saanx. Yietv bienx gorx m'sic weic tien nzeix, yietv bienx gorx m'sic juoz haa maanc ziangh gux. Ziouv daaih gorx tiex nzengc daaih tiex mauv, jiem saanx jiem amv daaih waangh huonh waangh cuv yietv cueiv oc. Naaic duqv sic yie youh saanx guoqv, guoqv liouc tien hlaax oc, zingv waaic oc, gueic. Ziemx zaah hnangv mungv, mungv nzauh nzauh, mungv sueiv oc, nzangc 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 oc, nzauh. Baac tuv cuotv ndau, faanx huaax hengx, sieqv zuqc mengh nziv hov haangh yaauc. Ziemx zaah hnangv mungv, mungv lienh lienh, mungv sueiv lienh lienh nzangc oc nzienh. Baac zuqc cuotv ndau faanx huaax hengx, sieqv zuqc mengh nziv hov haangh nzienh. Ziemx zaah hnangv mungv, mungv hengx hengx, mungv sueiv oc, diemv nzangc oc tengx. Baac zuqc cuotv ndau faanx huaax hengx, sieqv zuqc mengh nziv canv mengh oc sengx. Ziemx zaah hnangv mungv, mungv yongh yongh, mungv sueiv hongh hongh nzangc oc zongx. Baac zuqc nyienh hiaangx dorh bengx maac, sieqv zuqc mengh nziv daav sung yongh. Ziemx zaah hnangv mungv, mungv faanx faanx, mungv sueiv faanx faanx nzangc oc saanx. Baac zuqc nyienh hiaangx dorh fu'jueiv, sieqv zuqc mengh nziv njoux liangh maanc. Ziemx zaah mbe hnangv mungv, mungv hiuonx hiuonx, mungv sueiv oc hiuonx hiuonx nzangc oc muonc. Baac zuqc mbe gaaih nzienh huv zaux maac, Sieqv tuqc mengh nziex njoux liangh njoux nyienh zuonc, ziemx zaah mbuo mungv yangh yangh, mungv sueiv oc yangh yangh oc, nzangc oc yangh. Baac tuqc mbaeqv nyienh hiaang oc, zorc fuc gueic. Sieqv tuqc mengh nziex njoux nyienh hiaangx, ndaaih siangx ndaaih yienv naaiv nzangc muonc oc mongc, mongc jienv oc taaih yaac mongc wenx taaih yaangh, ndaaih siangx ndaaih nyeic nzangc muonc oc mongc, mongc jienv tien sic yienv dic sic, ndaaih siangx ndaaih saam nzangc muonc mongc, dangh youh laauc duqv ziouv zuqc sic, ndaaih siangx ndaaih sic nzangc muonc oc mongc, luic lorqc nguaaic dangv maiv haangh nzienx, ndaaih siangx mbaeqc ndaaih nzangc muonc mongc, baac dauh mbaih mbaih ziouv tien guangc, ndaaih siangx ndaaih luoqc nzangc muonc mongc, mongc jienv tien sic yienv buonv sic, ndaaih siangx ndaaih catv nzangc muonc mongc, sic mbuo mbaih mbaih zoiv mienv nzienx. Ndaaih siangx yietc gaaih ndaaih nyeic gaaih, yienh guangc ndongc nziv oc liangv bienh mbaaih, yienh guangc ndongc nziv liangv bienh nzuonx dongh lorz tiex leiz liangv bienh mbaaih. Ndaaih siangx yietc ceng ndaaih nyeic ceng, yienh guangc ndongc nziv liangv bienh sengx, yienh guangc ndongc nziv liangv bienh nzuonx dongh lorz tiex leiz liangv bienh sengx, baaix ceng mbaeqc zuqc sic nzueic ngorc hic, youz baaix oc buonv sic nzueic ngorc haangh. Sic naamh ndaauv siang ndaanh nzienh, ninh ndaanh nzienh yangh wuov hiv faanh faanh, wangc wuov horpc hiaang aqv, zaux yienh aqv zeiz. Yie horpc hiaang zaux luv guonc, luv guonc ndienv siang nguaaic nguaaic zoih, nyungc wangc samx gaaix duqv sic naamh. Baav tongx haangh, zengc yaauc mbaeqc hiaang nzienh muoz hic muoz daaih, weic ndaauh sic bienx oc orv morngh morngh, zaux ndaauh mongh tien tien baac jienh, diqc ndaauh mongh diqv diqv waangh waangh, sanc liuz, sanc liuz mbaeqc sic liangh, baaix sic mbuoqc, baaix sic sic mbuoqc oc zoiv horc faang, daaih ngorc naamh zaux mbaeqc liuz samx luqc, jouv ngorc duqv siam baaix jauv lorngh, baaix daaih jauv lorngh hoic faang oc bienh, sic nziex liangx faang hauv guangc mbaeqc zorng gong nyei, siouv sic lorz zoiv zongh yaangh, heuc ngorc mbaeqc zuqc sic nzueic ngorc hic, youh baaix youh jouv buonv sic nzueic ngorc haangh, youh yiem guonh fuqv ngorc siouv sic naamh, jiem gaaih miv ndaix sienx baac yuoqc, baav maa miv njiec sienx ndongc ndaaih, maaih sic guangc zaux nyouh kuv maah, liuz lorh guv yietv seng maaih yietv tengx, hnangv gorngv bienv hnangv zuqc sic gorngv, morngh hnangv nyic buv lorz korngh morngh, ziepv junh bienv ziouv loz guonc junh morngh ziepv maiv meih saan guaiv miev morngh. Hjorc fatv bienv hjorc loz guonc faatv, morngh hjorc sic jauv nienh cuonx, maux yipv coqv nzuonx aqv, hoic hic, hoic sueiv binc bouh baac siouv saanc, nyienc waac mbaeqc ngorc mauv lauz sueih ndaaih, tiev nzuonx lauz guoqv saav samx taanx, sic ndaauh mongh tien aqv meih samx, mongh jien meih saanc yuonc, ziex ngorc baqv nzuonx nyiemv hoic siemx, sic siangx gong mengh ngorc baac oix mbenc naamh zaux baac cuotv nyienc, yienc i mbenc gong nzoh mbenc nzueic ngorc hic, gong nzoh caux sic yaauv gorn nyuonh, fuqv mungh mbenc buonv nzienh samx baac ndaamc, miv nziangx gengh guoqv oc hoic zongh yaangh. Hoic yaangh mbaeqc tangx ndaauv tangx guaix, Houv yangh taanx mueiz orv lengh saanc, mbaeqc aqv, yaauc nyanc mbeih setv gaaix orv, hih horc guaix, hih faanx horc guaix. Kungx aqv maaih ziqc nyuoz liangv samv gaanv, samv gaanv ziqc nyuoz mbeih duqv hengx liouc. Kungx ziangh nzienx ziqv fatv lengh saanc, daic wangc mbeih mienh nziex ndorngc hiungc aqv doqc. Ziex baanh gaax nziv daanv horc yienc, heuc duqv mbeih baav saauv horc horc siaaux. Nziex ziex baanh gaax nziv daanv jiem nyaanh, zanc yienh mbeih hoiv nzuonx zorqv fuc duonx, coqv nyeic hoiv nzuonx zorqv orm jiem. Mbaeqc hoic nzuonx mbeih jienv nziv baav lengh liqc, nzuonx ndaauv nzuonx mueiz daav faanx saanc, daaih gorx mbeih waac ndaaih baac hueic aqv sueic, ndaaih yaac ov waac gorx baac siouv saanc, nzuonx ndaauv mbeih zapv zoih gorngv saaux daaux baaic, yie caqv loic liqc caqv cueic. Liqc daaih mbeih caqv cueic mbeih caqv gorx caatc, caqv samx caatc, daav jien wangc nzuonx nyanc. Ngorc hiuv mbeih haav nzuonx aqv, muonc nziex aqv lorqc, siouv gorx zoiv hlo bienv gong saanc, samx gorx mbeih daav guon aqv, tengx siang zoih, siqv gorx ngaanc lueiz lorz faanx faanx. Wangc ndaaih fongc guon aqv, ngorc baac zorc, samx nziex yuoqc nor nzienx aqv, gaaih nziex nor zauv nziv nyanc. Yietc nyanc mbeih bienv zauv cien ziangx ziqc, baav ziqc horc lorz horc zorngx zauv horc nyanc. Mbaeqc buo dongh sic hoic, qangx fung mungc i daav lauh saanc, hiuv ndaaih nyei nyanc lorz sueic zuqc, huov yangh taanx mueiz yaauv lengh saanc, gongx nzunc mbeih yuonh loic sic gaaix guaix, sic ziex yuonh loic sic gaaix saanc, nyienx gaax mbeih yaauv nziv jiem baaix jienx, caqv haav gongx nzunc sic ziex saanc. Mbeih nyienx ndeic mbeih daav sic nyienx ndeic, yie liuz daav zorc yie zongh hnaangx, yietc sic mbeih daauh duqv zongx guanh ndienh, weih loic youc duqv ngorc ndaanh nzienx. Siang gaaix gongx nzunc liv muonc youc, weic mbaamz zorc siang tien njouc. Siang gaaix gongx nzunc ndengc, siang gaaix gongx nzunc liv muonc korngh, weic mbaamz zorc siang tien ndorngc. Tien ndorngc mbaeqc bienv yaauv samh ndiouc luqc, yietc ndiouc tongh doqc lov guon muonc, nyic ndiouc tongh doqc lorngh ndaanh haac, zeiz lorz ziqc muonc gorn nyuonh. Nienh zeiz mbaeqc nyungc ziqc sic gongx nzuqc, samh njiec baac maa dueiv sorngh doqc, tien ndorngc baav weih laauc. Mbaeqc wuov zoic mbaeqc mbaamh ganh wuov ziangh sengx nzienx gaax ziqc mbaeqc yaauv nziv jiex baaix cengx, hueic yuonh zauv maa duqv ndaanh nzienx. Tien fuqv gongx nzuqc njiec horc yaangh, div fuqv gongx nzuqc njiec horc nyic, gongx nzuqc njiec baav maa, sueiv fuqv gongx nzuqc njiec ceng longc. Sic fuqv gongx nzuqc njiec sic yaangh, siang tien div yietv baanh ndongc. Yietc i mbaeqc gongx nzuqc mbaeqc nzueic ngorc hic, gongx nzuqc caux sic yaauv gorn nyuonh. Fuqv mungh mbaeqc buonc nzienh samx baac ndaamc, mingh nziangx gengh guoqv o hoiv zongh yaangh. Hoic yaangh mbaeqc tangx ndaauv tangx guaix, hoic yaangh taanx mueiz orv lengh saanc. Mbaeqc aqv, yaauc nyanc mbaeqc setv gaaix orv, hih horc guaix, hih faanx horc guaix. Kungx aqv maaih ziqc nyuoz liangv samx gaanv, samx gaanv ziqc nyuoz mbaeqc duqv hengx liouc. Kungx ziangh nzienx ziqv fatv lengh saanc, daic wangc mbaeqc mienh nziex ndorngc hiungc aqv doqc. Ziex baanh gaax nziv daanv horc yienc, heuc duqv mbaeqc baav saauv horc horc siaaux. Nziex ziex baac gaux nziex zanv jiem nyanc, yienh mbeih hnoi nzuonx zorqv fuc duonx, cou nyeic hnoi nzuonx zorqv om jiem. Mbeih hnoi nzuonx mbeih jienv nziqc baac lengc liqc, nzuonx ndaauv nzuonx mueiz daav faanv zaanc, daaih gorx mbeih waac ndaaih baac hueic aac sueic, ndaaih youz waac gorx baac siouv saanc, nzuonx ndaauv mbeih zanv zoih gorngv saaux daaux baaic, yie caqv loic liqc caqv cueic, liqc daaih mbeih caqv cueic mbeih caqv gorx caatc, caatc samx caatc, daav jien wangc nzuonx nyanc. Ngorc hnyouv mbeih hnangv nzuonx aac muonc nziex aac lorqc, siouv gorx zoih hlo bienv gong saanc, samx gorx mbeih daav guon aac tengx siang zoih, sic gorx ngaanc lueiz lorz faanv faanc. Wangc ndaaih fongc guon aac ngorc baac zorc, saanv nziex yuoqc nor nziex aac, gaaih nziex nor zauv nziex nyanc. Nziex nyanc mbeih bienv zauv cien ziangx ziqc, baav ziqc horc lorz horc zorngx zauv horc nyanc. Mbeih buo dongh sic hoic, qangx fong mungc i daav lauh saanc, qongx ndaaih nyei nyanc lorz sueih zuqc, hnoi yangh taanx mueiz yaauv lengh saanc, gongx nzungh mbeih yuonh loic sic gaaix guaix, sic ziex yuonh loic sic gaaix saanc, nyienx gaax mbeih yaauv nziex jiem baaix jienv, caqv haav gongx nzungh sic ziex saanc. Mbeih nyienx ndeic mbeih daav sic nyienx ndeic, yie liuz daav zorc yie zongh hnaangx, yietc sic mbeih daauh duqv zongx guanh ndienh, weih loic youc duqv ngorc ndaanh nzienx. Siang gaaix gongx nzungh liv muonc youc, weic mbaamz zorc siang tien njouc. Siang gaaix gongx nzungh ndengc, siang gaaix gongx nzungh liv muonc korngh, weic mbaamz zorc siang tien ndorngx. Tien ndorngx mbaeqc bienv yaauv samh ndiouc luqc, yietc ndiouc tongh doqc lov guon muonc, nyic ndiouc tongh doqc lorngh ndaanh haac, zeiz lorz ziqc muonc gorn nyuonh. Nienh zeiz mbaeqc nyungc ziqc sic gongx nzuqc, san njiec baac maa dueiv sorngh doqc, tien ndorngx baav weih laauh. Mbaeqc wuov zoih mbaeqc mbaamh ganh wuov ziangh sengx nzienh gaax ziqc mbaeqc yaauv nziqc jiex baaix cengx, hueic yuonh zauv maa duqv ndaanh nzienh. Tien fuqv gongx nzuqc njiec horv yaangh, div fuqv gongx nzuqc njiec horv nyic, gongx nzuqc njiec baav maa, sueih fuqv gongx nzuqc njiec ceng longx. Sic fuqv gongx nzuqc njiec sic yaangh, siang tien div yietv baanh ndongc. Gamh tiux hitv cuotv hanc nyei. Baeqv, i baeqv yietc gengh zeiv bun zeiv caeqv huaax duqv yietv liuz. O, yie se mengh gorx hieh hoic hoic, baaix ceng cuqv sic haa ndaanx loix, baaix ceng gorx cuqv sic haa orn hiv, maiv haa orn weiv o huv ngorc ndaanx nzih gorx siang wuonh toix, yaac se gorx juoz ndaauv wuonh toix gorx mengh gorx jouv, nyuv waac gorx sengx ziqv haa gaaih loix. O, nyic se mengh gorx hiv hoic hiv yongc yongc, baaix ceng cuqv sic haa ndaanx zongx, baaix ceng gorx cuqv sic haa orn weiv o huv ngorc ndaanx nzih siang yuonh jongx. Ngau gorx gorx waanc waanc buc luonx jouv o seng seng jouv doqv loz guonx muonc, yaac nzih gaaix nzienh mengh gorx jouv, nyuv waac gorx sengx ziqv haa gaaix zongx. O, saanv se mengh gorx hiv ndienx ndienx, baaix ceng cuqv sic haa ndaanx nzienx, baaix ceng cuqv sic haa orn hiv o, haa orn weiv o huv ngorc ndaanx nzih gorx hiv jouv tienx, yaac se gorx ngau gorx seng seng buc luonx jouv o seng seng jouv doqv loz guonx bengx, yaac nzih gorx gaaix nzienh mengh gorx jouv, nyuv waac sengx ziqv haa gaaix nzienx. O, sic se gorx mengh gorx hiv yaauc yaauc, camv baaix loz guonx bengx maah ndaauh, camv baaix gorx loz guonx cienx bengx maah o huv ngorc ndaanx nzih siang yuonh ndaauh. Dongh corc sic naamh cin siouc gaaix o gong ciqv mbaaih mbaaih gorx orn siang saaux, juoz ndaamv wuonh toix mengh gorx jouv, nyuv waac sengx ziqv gorx haa gaaix ndaauh, yaac se gorx saamv hienx taaix waaic ngorc camv baaix, maiv huv ngorc ndaanx nzih gorx hiv jouv tienx, yaac se gorx lueic maiv sengx ziqv ngorc camv baaix, ngorc baaix ni o diemv camv bengx ndaauh gorx muc maanc cienx. Mbaeqc tien muonc baac huv lorngc camv baaix o huv ngorc ndaanx nzih hiv jouv tienx, se gorx liz saav mv guonc ngorc lorngc camv baaix o diemv nzoih bengx maah huv sic naamh. Ndorngc gorx ziouc saav naaiv ngorc camv baaix o huv ngorc ndaanx nzih gorx hiv jouv tienx, yaac se gorx ndaanx zongh sengx ziqv ngorc camv baaix o saanv zauh muonc nguaaic gorx jouv tienx bengx. Siang yuonh naaiv nyic se ngorc camv baaix o diemv zeiv diemv bengx gorx lueic lueic hiaangx nzienh hnaangx. Sienx fong gorx nyic se ngorc camv baaix o hongx njiec nyiemc nyiepv goiv lorngh saanx. Lueic ndaengx gorx luc sic ngorc camv baaix o huv ngorc ndaanx nzih hiv jouv tienx. Buv luv zong bengx ngorc camv baaix o huv ngorc hongx njiec yaac se gorx nziex guaix siouv sic naamh. Se gorx yaac se div longx taaix zuqc gaax se gorx zongx wangc zongx ziangx. Saamv nyic sienx guv siev maiv baav horc sienx niangx. Yaac se gorx ngorc camv baaix o huv ngorc ndaanx nzih hiv jouv tienx. Yaac se gorx gaax ziqv siaamv miuc lienc zauh dorngx wangc seng daaih dorngx saa meix niangx. Hengx mbenc gorx saamv nyic youv gauh sienx sic gorx buoz leiz mborqv seng daaih buoz gorngv gorx juov haa. Siv lungh njiec bengx maah ngorc camv baaix o huv ngorc ndaanx nzih hiv jouv tienx. Mbaeqc yiem youc ndienh guv leiz saamv ndienh lengx waac gorx ziangx tien ndie tien daaih faanv sienx sic. Baac ndaangc gorx lueic ndengc luc sic luv sueiv jauv daaih guv zaqc gorx tien fuqv div fuqv gorx yangh gan sueiv fuqv gong nzoh. Yaac se gorx gamh zaih sic njiec gamh zaih sic mbuo gorx wuonc nzienh sic zieqv daaih duqv jiem njoux gorx cien bengx maanv maac buv luv zongx bengx ngorc ngorc camv baaix. Hungh orqc, ndaangc nzic hiv jouh dongh miuc waangc. Hnaangx yaac gorngv sieqv ong fuqv mungz sieqv daaih, daaih waac gorngv lueic miuc sieqv ndaangc nzic gorngv hiv jouh tienx. Huaav liz siang-gaaix hoic tienx lamh div buonv guv daaih waac gorngv ndaangc caav sengx biangh fuqv lengh waangc. Jauv tien lueic zuqc lueic lengh daaih waac gorngv liz gaax mbengx dangh mbengx dengh korngx hiv yongc zengx daauv guangc qienx longc jaax jin. Waangc muv niaa niaa gorngv waangc nzuqc tien ziangh, waangc nzuqc dic ziangh, youc cie daapc cie daaih waac gorngv fuqv hiv sie meiv jiem sien hongh sien siouc sien baac gaih kaaix gaih daaih waangc. Ngorc camv baaix oc. Hungh orqc, ndaangc nzic hiv jouh tienx. Huaav liz gorngv haaix gaaix saan mengh njungc nzoih tuqc div yungz yuoqv gux mborqv gorngv feix saan daav ziv daav liz siang gux. Laengz ndanv tuqc div baav zaah lorngx guoqv gorngv cuonx ndaauv tuqc div cuonx gengh loz nyei gorngv jiem gangv taav suaix. Gorngv waangc saan tongx gorngv senx ziouc suiv ziouc gorngv ndaangc zengx muoc zengx duov muoc zic zengx yietc ndiouv gorngv suiv daaih siouc lengh saan. Ngorc camv baaix oc. Hungh orqc, ndaangc nzic hiv jouh tienx. Gaax liz gorngv zong sengx huaav liz zong saan. Ngorc baaix ni oc, saan zauc muonc nguaaiv. Hungh orqc, ndaangc nzic hiv jouh dangh nzienh oc. Ngorc hnaangx aac, haaux guv guv ndaauv siang oc, daaih lorh oc, tienx. Huv, huv aac, henv. Luv zong mbe muv huoqv, hiv mengh hiaangx mbe siuv qiex aac huoqv. Siuv sic jiouh hiuonx oc, zong bengx oc, ndaauv. Zaux nzic mbe ceng nzic, ceng lorngx aac, hiv. Aav nzic oc, guoqv ndaauv, hiv ceng aac, saan. Muonc nzic mbe zorc dorngc, lorngx bieqc aac, hiaangx. Saan bieqc njaaux tuv zengx qiex oc, kuonx. Mbe hoc saang mbe cong-mengh aac, mongh aac, ciem aac, huoqv. Caanv muonc muc weic mongh ciem oc, yienh. Huv ngorc oc, hiv jouh oc, tienx. Saax horngc mbe saan guoqv naaiv hiv lienh lienh. Saax horngc hiv jouh oc, zong guoqv huaanh huoqv oc, zoih ndaanh oc, nzienh. Hiaangx ndaanh mbe zong guoqv mbe nzoih yongc oc, hiv jouh oc, tienx. Zorqv juoqv mbe faatv bengx aac, bengx bieqc oc, hiv. Youc juoqv faatv bengx, bengx bieqc oc, hnaangx. Zuqc sic mbe hnaangx nzienh, ngorc hnaangx aac, haaux. Cien bengx maanc maaz soqv hnaangx oc, yaauc. Saaux yaauc mbe jiem doz aac, sai ngauc gorqv. Mbe juoqv hnaangx oc, saam buc oc, caatv muonh oc, nzienh. Duqv loic aac, yongh huv faanh bengx oc, hiv. Guv guv ndaauv siangx daaih lorh oc, tienx. Siouv sic mbe muonh nzienh, jouh nyutc oc, daaih. Mbe nyutc waangc oc, ceqv gorngv ceqv yienh oc, gorngv hiaangx oc, muonh. Hiv sic mbe youc jouh aac, zuqc sic nzueic ngorc aac, hiv. Weih sic oc, youc jouh oc, buonv sic oc, yienh ngorc hnaangx. Zuqc sic mbe hnaangx nzienh, ngorc hnaangx aac, haaux. Zong guoqv huaanh huoqv oc, zoih hiaangx nzienh oc. Saan guoqv mbe bienx tiepv aac, sueih ngauc gorqv. Mbe guv guv ndaauv siang jouh sengx oc, zauh muonc nguaaiv oc, hiv jouh oc, tienx. Zuqc sic mbe jouh tienx, tienx bieqc oc, aengx buonv sic oc, jouh diqc oc, diqc baengh oc, laengz daaih hoic tien muonh mbe, tien baengh aac, gorngv sic wuonh sic mbe, wuonh biouv zaux doz aac, loz guonx oc, ndienx biouv maengh siang seng oc, guaax sic oc, naamh mingh guaax sic naamh nzih muoz, liouc guaax liouc sic naamh hiv ndaauv oc, buonc mbe siou sienh oc, baengh huv zong seng oc, sorng sorng nzoih gorngv oc, lamh zong seng sorng sorng nzoih hlaax gorngv nzoih nzoih, nzengc nzengc oc, gorngv oc, ndorngx. Mingh maah. Sim jauv nor giux maengc. Weic, ceqv maah. Buatc yie zoux haaix ei jienv zoux aqv. Hlo mingh ceqv wuonh toiv ceqv mbaamh dangx, yie ceqv mbaamh dangx bienv guv ndoih, yie ceqv guv ndoih wuonh toiv mienh nzienh laauc guv guv kaux jiouv seng mungv tien loz-hnoi zungv. Hlo saang ceqv wuonh toiv ceqv mbaamh dangx, saang ceqv mbaamh dangx bienv wuonh, nyeic wangc haaix ndoih saam wangc nziex si baac ciangx siang zaamv baav guaiv haav zaamc miev zengx nzoih siv miv sic tongv doz guangc fuqv miev lengx, ziangx ziouv nyiemv m'ndaaih nziqc faanx mengh zuqc leiz ceng. Yangh jeiv cietv diuh nzengc sic zaangc siangx, yangh jeiv dorng mingh mbaangc haav ziux sic gueic haav cietv diuh weic gunv muonc mingh liauz. Zinh jauv se diuc wuov diuc maaiz diuc mbengx nzuonx weic yienh jauv se yienh daaih sic hlo, cai zaangc zaangc daaih sic hlo yaac nyunc. O, yie se mengh gorx hiv hoic hoic, da'hoic siang-gaix tien muonh tien buv hoic, da'hoic siang-gaix tien muonh tien beng gorngv, tien muonh guanh sorc leiz jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. O, nyic se mengh gorx hiv hoic hoic, da'hoic o haac gaix div muonh div buv hoic, da'hoic haac gaix div muonh div beng gorngv, div muonh guanh sorc leiz jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. O, saam se mengh gorx doz gongx nzoh, siang-gaix gongx nzoh sic buv lorngx, sic namx ndaauv daaih jiem kueiv aapv o, saauv hormh tiex jiem nyic sengx orn. Siang-gaix baav ziqc haac gaix nziv weic m'ndaaix nziv, jiv liangx yuonh, jiv liangx yuonh weic mbaamh fangx daav yienv ndongc gaax ziqc. Jiem nyienh jiem daaih saam nyienh mienh dorngh sav baav siouv muc mengh nziv. Daaih bengx baav hiv auv guaih baav hnaangx, yaac se siouv qiemx, yaac se cueix cuon hnyouv faatv fungx guon guaav zeiv, yaac se zorc se zorngx tin, yaac se zorc se fungx se fungx guon guaav zeiv, dorngh tien dorngh div aapv hnaangx horpc ndongc buonv yaanv, yaac se dorngh tien, yaac se dorngh div siouc gueih sienh bengx siauv nziv, kaux nyunc waangc o, kaux waangc guonc baaih sienx saangc. O, sic se mengh gorx hiv lienh lienc mengh gorx sengx, baac sic horv nyienh luonc cueix gorx o, baac sic horv nyienh luonc jouh tienx, ngorc sic loz guonv cien ndaaih nziv i nienv dorngh saam baatv ndaauh sic hiaux faanh zorc sic muonc, loz huv saanv ndaauh baav maanc sueiv mbaamh ganh yaauv nziv leiz, kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaih sienx saangc porv guaix luv, porv guaix duqv o, cuotv guaix saanc aac, kaux lengc seng aac, yaauv lengc saan. Mbaamh ganh yaauv nziv, kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaih sienx saangc pei leiz yietc saan fungx ceng taaih sengx, hauh tien jin jic i waangc daav dic qangx saang daav daaih yaac se mbe. Mbaeqc yaac se qangx saang daav daaih yaac se mbe ei yaac nyunc daaih guv jongc saang buv nyic ndienx. Daaih ndienx yaac se tongx doz siangx gaih saang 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 tien gaav ziouv ndienx tongx doz haac gaih saang baan yiem lorz diuh yuoqc. Yangh gaax daav hoic tien muonh, daav hoic diqc fuqv, daav hoic gorngv tien muonh tien bengx gorngv, daav hoic diqc fuqv diqc bengx hnaangx, daav hoic tien muonh, daav hoic diqc fuqv lauz nyienh muonc zaeqv guaix luv o, cuonx guaix duqv uv, porv guaix saanc. Kaux lengc seng aac, yaauv lengc saan, mbaamh ganh yaauv nziv leiz, kaux nyunc waangc, kaux waangc guonc baaih sienx saangc baaix kaux. Siang se nyunc daaih guv jongc, tien muonc li saam m'guonc waangc yietv waangc nyic gongx nzox loz guon zengx faam ziangh hoc saan lorngx caax seng siev maiv jiem ndongh nyunc neic. Waangc muv niangx niangx lueic zuqc ciangx saang daav daav taav yiemc taav yangh taav baeqc seng guonc caax seng siev maiv yietc se dorh se yongc hoc sic naamh yienc nqauh mengh sic nyeic gaaiv ndaaiv nziv. Mbaeqc yienc daaih sienx guaax sic naamh yaac se sic ziex dorngx nyienh daaih se zaux nziv gongx nzox daav hoic cie muv maac o muv horc muv yuonh muv zuqc se muv horc muv yuonh tuix cie faang laamh. Nzuonx jiem gueix gorngv o haav gorngv mbaamh gaanc yietv faanv haac cie gorngv haav bienv tien yuonh muc, nyeic faanv haac cie gorngv haav yaac se gaax ziqv hienx sienh guaax sic naanc saanc zaux muonc nguaaic. Nguaaic hinc juv hlaax sengx tien taaix zorc mengh hiaangx saanv faanv hlaax cie gorngv hlaax cuonv nyiemv yietv ndongc ga'zic gaax muonh ndaauv ziangx hinc zongh li noic. Yaac se hiaangx ndaanh li noic hiaangx orn dengx nzienx hlaax cie ndaaiv yietv, mbaaix zoih ndaaiv yietv o hlaax cie ndaaiv nyeic, mbaaix zoih ndaaiv nyeic siang-seng, yaac se siang-seng nyunc daaih guv jongc, yaac se waac yietv waac nyic gong-nzoh loz guon zengx faanv ziangh hoc saanx lorngx caax se siev maiv jiemv ndongc nyunc ni, waac muv niangx niangx muv horc muv yuonx tuix cie fangx lamz. Yaac se nzuonx jiem gueix gorngv, yaac se waac hlaax gorngv longx fongx eix sorngx gorngv hlaax cie ndaaiv yietv, mbaaix zoih ndaaiv yietv hlaax cie ndaaiv nyeic, mbaaix zoih ndaaiv nyeic hlaax cie ndaaiv saamv, mbaaix lienc hlaax zaauv zaanv, yaac se dongh lorh saauv bengh o sic gorx yuonh saanh gorx yuonh zengx. Dongh tengx longc ndoih ndaauh siangx yaac se yietv luv nyic luv mengh hiaangx se sueih waanc lienc hlaax zaauv zaanv sic ganh mingh sorc yienx tongx, yaac se mbeih ei yiem yangh gong ceix mengh hiaangx nyutc daaih duqv nzunh yienx ndiouc. Hlaax cie ndaaiv yietv, mbaaix zoih ndaaiv yietv, diemv guv ndaaiv yietv, hlaax cie ndaaiv nyeic, diemv guv ndaaiv nyeic. Yiem buv yiem jauv nyunc daaih guv jongc zepv zoih hinc zongh li noic hiaangx ndaanh li noic hiaangx orn, yaac se dengx nzienx, yaac se zoih lorz yiem gan njaaux hiaangx yiem hiaangx mienv muc leiz juangc tuix ndienx, mienv muc leiz maah tuix orn yangh jauv daav nqoi liouh li nguaaz lorz guv huaav meiv zaauv o ceix caatv zaauv zongh zaamv huonc. Huaav siangx siangx se nyunc daaih guv jongc waac yietv waac nyic gong-nzoh loz guon zengx faanv ziangh hoc saanx lorngx caax seng siev meiv jiem ndongc nyunc ni waac muv niangx niangx yiem hiaangx yaav zaah yiem zaah yaav zic yiem zic muc hiaangx muc zaah muc zic mienv muc suotv duqv leiz juangc tuix ndienx mienv muc suotv duqv leiz maah tuix orn. Zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic i ceng seng zic nyanc yienc nqaauv mengh sic gorx zepv zoih wuonc toi ndaauv siangx. Yaac se yienh daaih sien guaax sic naamh lapv guoqv yietv faanx ceng caatv, yaac se yienh nqaauv mengh sic fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex. Nyic faanx yaac se ceng caatv sien guaax sic naamh fungx guon guaax zeiv, yaac se siangx fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex buv mengh yiem fuqv dengx gaanv, yaac se ceng caatv ga'zic fungx guon guaax zeiv. Taaix guaax caatv seng ziouv youh huv maengx seng dangx ga'zic siang siangx nzengc i ziex yietv cuh nyic buv saamv youh siv jienv hanc hauv i ziex gauh baac hoic ndaanc siv. Laeh se faaux zunh liouc linh fangx taux ei sien tong buv mengh yiem fuqv dengx gaanv daaih gaav guv guv lapv aav la'tengx tengx seng. Lapv guv lapv guv gorx ga'zic yaac se fuqv muc zuqc zongh hiaangx huoc siangx ceng bengh ziangh haaix ndaanh bengx maaz dorngx ndaanh buoz gorngv buonc waangh sengx daaih buonc guv sengx nyanc. Nzoh waangh fuqv muc zaqc ndorngh tuv diqv loz ong taaix zuqc gaax sienx naaic zongh waangh zongh ziangx saapv nyic sienx guv sieqv maiv baac horc sienx niangx. Lapv guoqv yiem ganh weic ndaauh nzuonx mienh, mienh tengx dongh faang gong-nzoh loic zaqc orv morc tengx sai faang ndaaiv nzic sic zieqv lunx waac loic ngaengc aac zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic ceng sengx zic nyanc naaic yienc nqaauv mengh sic yienh daaih sien guaax sic naamh yaac se zepv zoih wuonc toi ndaauv siangx. Yietv faanx lapv guoqv yienh nqaauv mengh sic sien tong fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex. Nyic faanx lapv guoqv ceng caatv ga'zic yaac se mbeix ei sien guaax sic naamh cueix cuon hnyov faatv ov fongc guon guaax zeqv. Ceng caatv yaac se mbeix ga'zic fongc guon guaax zeqv cueix cuon hnyov faatv yaac se siangx nzengc yaac se i ziex. Yaac se yietv cuh nyic buv saamv youh yaac se siv jiem yaac se siangx nzengc i ziex. Maaz lapv guoqv yiem ganh weic ndaauh nzuonx mienh, mienh tengx yaac se dongh faang gong-nzoh loic zaqc orv morc tengx sai faang ndaaiv nzic i sic zieqv lunx waac loic ngaengc zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic yienh nqaauv mengh sic yaac se ziouc loic yaac se mbeix yienh nqaauv yaac se mengh sic. Zepv zoih wuonc toi ndaauv siangx yietv faanx lapv guoqv ceng caatv yaac se sien tong yienh nqaauv mengh sic yaac se fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex buv mengh gorngv yiem fuqv dengx gaanv. Yaac se sien guaax sic naamh yaac se fuqv muc corc saangv nyutc mengh i ziex. Nyic faanx lapv guoqv ceng caatv ov ga'zic yaac se cueix cuon hnyov faatv ov fongc guon guaax zeqv. Taaix guaax caatv seng ziouv youh huv maengx seng dangh yaac se ga'zic siangx nzengc i ziex. Yietv cuh nyic buv saamv youh siv jiem hanc hauv i ziex geuh baac yaac se hoic ndaanc sic leiz faaux zunh liouc linh siangx teix sien tong yaac se buv mengh yiem fuqv dengx gaanv daaih gaav guv guv lapv la'tengx seng jiex la'tengx aav wuonc laeh. Dorngh tien mangc haaix zieqv weic oc, mengh duqv muoz sorng sorng oc, ziangh liemh weic si naamh si saauv hnangv cien ciouv ndau si mbiv houc faanv oc, yaac mengh nzic daaih bengc hnaangx nduov youv liangh maanc baeqv mbiv ninh gengh oc, dangh siouc maengc si naamh si saauv wangv dangh cuonx huv huv oc, henv weic loic leiz guv gaax ziqc siangx mi'aqv, mbienx zaauv sengx daaih oc, dorngx samx meih niangh la'buoqc hon geh haaix nyungc ga'naaiv mbu'ziex hnangv nor aqv. Youh gaux samx nyei sienx sic, buoz leiz mborqv sengx daaih buoz gorngv juov haaix oc, saan loz njiec bengx maah, yaac horpc sengx zong duqv yongc hoc, hietv duqv loic yongc hoc, yaac mingh ndongc nziv sou biouv mingh sic nyic gaaih ndaix nziv dongh tengx ndau siang oc, siang dangx sienh guaav sic naamh, sienh guaav sic saav zuqc faix hiaangx cai zong, ziouc sic zieqv dorngc tien dorngc div aapv horpc ndongc daav horpc ndongc, mingh aapv mingh daav horpc ndongc, mungh mingh nzic aav liouh daav liouh horpc ndongc mingh nzic. Yienh jiv mbiv tiev biouv nzueic sic mbaac haaix zieqv weic oc, mengh duqv muoz sorng sorng oc, liangh bienx naamh in yaangh, yie doix maanc nienh ciouv ndau si mbiv horpc faanv oc, yaac mingh nzic daaih bengx hnaangx nduov youv liangh maanc beqv ninh gaengh oc, dangh siouc maengc fuqv cih nyic sengx oc, wangv dangh cuonx huv huv henv weic loic leiz guv yietv ndorngx oc, nyic ndorngx saam ceng oc, ceng mengh guv zaanh daaih duqv lengh sic lengh buv duqv daaih tien zuonx zorqv dien oc, nyunc waangc youc bienh seng ziv zorqv ndienx oc, kuv guonc youc ndienx kuv leiz saam ndienx lengh waangc ziangx tien daaih faanv oc, liz tien sienx sic guv zaanh tien fuqv div fuqv gong nzoh yangh gaanv suiv fuqv gong nzoh gamh zaaiv aeqv, sic yie gamh zaaiv se mbuo daaih duqv janx njouh cien bengx maanc maaz buv loh zong bengx zuangx weic yiem yaangh se mbuo leiz daaih zuqc buonc nyic sic yaac horngc mbe seng zong oc, duqv yongh ndau siang oc, siang dangx sienh guaav sic naamh, sienh guaav sic saauv leiz ziux sic faix hiaangx cai zong ziux sic zieqv dorngc tien dorngc div aapv horpc ndongc daav horpc ndongc Mienh hnamv mienh daav mbe houv ndongc mungh mingh nzic, daav liuz amv liuz horpc ndongc mingh nzic yuonx, yiem jiez mbe tiev siang-dangc sienh guaav sic naamh, sienh guaav sic saauv ziouc se faix hiaangx cai zong, ziouc sic zieqv ninh guv ziangv daaih, nyienx dorngx saav baatv, civ cai se gueiv orn, civ saauv gueiv taangx, yinh yangh yietv doic longc fongc yietc sorngx. Mingh ndaauv orv siv siou, siou jiem naaiv mbic mbaanh cueix cuotv hlorv faanv, fongc guotv guaav zeiv, taaix guaav caux seng saev zuqc mengh ndaauv, huv huv hiv ndongc zorc zengx oc mengh huox jiem jaux sic lauh lengh fongc ceng zuqc sic ndaix nziv yietc sanv nzuonx baaih ceng, yiem yangh sic mbuo yietc nzoih lamh. Fongc ceng aac, saam ceng meih zengc faaux gaux, nziex morc siou guai zorc faanv maanc, siang daaih hnangv nzienh hnangv hoc, bienh ziangh faaux suiv se goiv m'sanc, ndaix nziv yietc sanv nzuonx baaih ceng, saam yuonc aac gaux nziv yietc nzoih lamh. Ong mbuo gorngv naaiv zoux daaih yie mv mangc naaiv. Se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih fu-sic luoqc se cueiv cuon hiorqc faanv. Fongc guon yaac se guaax zeiv, taaix guaax caux seng ziouv youc huv maaic seng dang seng guoqv jiem luonh waangc biuv yietv haamh biuv yienx yietv zeiv yiem yangh gong jeiv. Zengc mengh seng guoqv yaac se seng guoqv yaac se naaiv loz-guon yaac se ziex yienx. Seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic seng guoqv daaih faam ceix caatv yaac se oix daaih zaux siangx loz-guon jauv lorh muonh haav. Zengc mengh zengc mengh yaac se seng guoqv yaac se ziangh gaaix horc dien hlauv div buoz buv daaih waangc m'ndaauh caux sengx. Ngaih fuqv lengh waangc jaax dien lueic zuqv lueic lengh li gaax mengh dangv mengh dengv korngh hi youc zengx daaux guaax cien longh. Jaax jiex waangc mungh niaa niaa waangc nzoh tien ziangx waangc nzoh deix ziangx youc cie daaih cie fuqv hi siev meiv jiem sienx hongh sienx. Cie sienx baac gaax kaav gaax daaih waangc zengc mengh zengc mengh yaac se seng guoqv yaac se oix daaih yaac se oix daaih faam daaih. Hnyouv ndaangc saa nyienh fu-sic luoqc sengx yaac se siem guaax sic naaic siem guaax sic saauv ziouc se faaux hiaangx yaac se ziouc sic zieqv. Ziouc se naaiv yaac se oix daaih faaux zaanv ziouc sic zieqv yaac se ziouc se faaux lingh ziouc sic zieqv. Yaac se naaiv cueiv cuon hiorqc faanv fongc guon guaax zeiv taux seng ziouv youc huv maaic seng dang. Yaac se jiem luonh wiaah biuv yietv haamh biuv yienx yaac se yietv zeiv. Yaac se naaiv yiem yangh yaac se gong jeiv zengc mengh zengc mengh seng guoqv loz-guon yaac daaih faam ziqc binc ceix caanv hoic fongc sienx duqv hoic duqv yaac se sienx fongc zaux siangx tien ndengh se yaac se naaiv nyungc se loz-guon jauv lorh muonh haav zengc mengh zengc mengh seng guoqv nguaaic haaix kaaix saan mengh. Yungh nzoih duqv deix yungh nyuoqc guv mborqv fei saan daav ziv daav lic sien guv laengz ndaangc duqv deix baav zaqc lorh guon cuonh ndaauh duqv deix cuonh gengx loz nyienh jiem gaang taaix sueix. Gorngv wangv yaac se saan tongx sienx ziouc suiv ziouc ndaangc zengc muoc zengc duqv muoc ziqc zengc yietv liouh gorngv suiv daaih siouc leiz saan zengc mengh. Zengc mengh yaac se seng guoqv yaac se naaiv mengh yaac se oix daaih sie guaax sic naaic sie guaax sic biuv yienx yietv zeiv yiem yangh yaac se gong jeiv. Zengc mengh zengc mengh seng guoqv yaac se naaiv loz-guon yaac se ziex yienx seng guoqv weih sic daav daav weih sic weih leiz daav daav weih leiz seng guoqv daaih yietv daaih nyeic ceng caanv m'seix zaux siangx tien ndengh lih muoc zengc mengh. Zengc mengh seng guoqv siangx seix nyutc daaih guv jong waangc yietv waangc nyeic gong nzoh loz-guon zengc faanv ziangx hoz saan lorh caanv seix siev meiv jiem ndongh nyutc nyouz waangc mungv niaa niangh. Lueic zuqv ciaa saan daaih daaih taaix yiem taaix yangh taaix baeqc fingx jienv zengc mengh. Zengc mengh seng guoqv yaac se oix daaih sie guaax sic naaic sie guaax sic caauv cueiv cuon hiorqc faanv fongc guon guaax zeiv taaix guaax caux seng ziouv youc huv maaic seng dang m'seix naaiv yaac se jiem luonh m'seix wiaah biuv yietv haamh biuv yienx yietv zeiv. Yiem yangh yaac se gong jeiv zengc mengh zengc mengh seng guoqv loz-guon yaac se ziex yienx seng guoqv weih sic daav daav weih sic weih leiz daav daav weih leiz seng buo daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziqc binc yaac se oix daaih zaangv siangx tien ndengh yaac se lih noic nyungc nzaaih se siangx sic baac caaix hiaangx sic yaac se loz guon jaav lorh muonc hnaangx yaac se siangx sic baac caaix hiaangx baac corc. An naaiv mv hiuv deix doqc deix naaiv, doqc naaiv. Nyungc zong nyungc lorz nyungc zong nyei zong sic zong zingh jiex haaix jiex cuotv div nyei siang dorngc dongh faang zungv guei, baav faang dongh yangh zungv guei, mungv nyei fungx gorngv zungv guei, aengx zungv guei daaih yie zuqc guei daaih. Hungh njiec yiemc njiec wuonh toi zuonh o, hungh lorngh ndaaih nziv siou wuov waanc, baav ceng baav faang hungh njiec yiemc, hungh njiec yiemc yiemc siou wuov waanc, hungh yiemc njiec wuonh toi zuonh, hungh lorngh ndaaih nziv siou wuov waanc, baav ceng zong yangh hungh njiec yiemc, hungh njiec yiemc yiemc siou wuov waanc, hungh yiemc njiec wuonh toi zuonh, hungh lorngh ndaaih zaax deix nzuonx wuov nzuonx nzuonx wuov paangx, zorqv zaax horpc maaz njoux zaax korngx, zaax zien nienx wuov gongx maaz nienx wuov mongh, wuov hiungh wuov ndaaih wuov suonx wuov saax, li li lueiv lueiv zuqc zuqc nzuonx gaax ndorngx, nzuonx wuov lui o nzuonx wuov paangx, o dorh dorh zanc o dorh dorh zanc, zaax horpc zaeqv maaiz zien dic daaih yietv zanc daaih nyic zanc daaih zanc zanc, zanc hiv zanc linh lienc, zanc hiv gaax zeiz, ziouc se faix yietv dangh sic zieqv, faix hiaangx zuqc sic zieqv, faix zanc zuqc sic zieqv, faix lingh zuqc sic zieqv, njiec jaax buoz huov gaax maaih ndaauv siangx. Cien naaiv mbuo fongx maaz nienh wuov mungh wuov yungh wuov ndaaih, wuov suonx wuov saax, li li lueiv lueiv zuqc zuqc nzuonx gaax ndorngx, nzuonx wuov lui nzuonx wuov mbaang. Nzuonx guei daaih yietv siouc guei daaih yietv, nzuonx guei daaih nyic siouc guei daaih nyic, nzuonx guei daaih faam. Gaax deix nzuonx wuov lui nzuonx wuov mbaang, zorqv zaax horpc maaz njoux zaax korngx, zaax zien nienx wuov gongx maaz nienh wuov mongh, wuov yungh wuov ndaaih wuov suonx wuov saax, li li lueiv lueiv zuqc zuqc nzuonx gaax ndorngx, nzuonx wuov lui o nzuonx wuov mbaang, o dorh dorh zanc o dorh dorh zanc, zaax horpc zaeqv maaiz zien dic daaih yietv zanc daaih nyic zanc daaih zanc zanc, zanc hiv zanc linh lienc, zanc hiv gaax zeiz, jaax buoz huov gaax maaih ndaauv siangx. Cien naaiv mbuo fongx maaz nienh wuov mungh wuov yungh wuov ndaaih, wuov suonx wuov saax, li li lueiv lueiv zuqc zuqc nzuonx gaax ndorngx, nzuonx wuov lui nzuonx wuov mbaang. Nzuonx guei daaih yietv siouc guei daaih yietv, nzuonx guei daaih nyic siouc guei daaih nyic, nzuonx guei daaih faam. Buo cie yaac se tipv naaiv yaac se buo doix wuonh sou yaac se wuonh zorngc se naaiv yaac se buo cie buo kuv. 126 yaac se 36 buonc yaac se yietv nzoih laangh jienv se ih daaih. Yaac se oix daaih yaac se siou qiemx sienh guiex ceqv bienx wuonh sou wuonh zorngc yaac se naaiv jiem luonh yaac biuv yietv hamh biuv yienc yaac se yietv zeiv. Yaac se oix daaih zaux siangx tien ndengh yietc daaih oix se loz guon jaux lorh muonc haaix. Naaiv ziouc dongh naaiv nduqc mbaatv hnangv maaih haaix nyungc maah. Naaiv wuonh nyouc zuqc sic yuonx songx buonv sic yuonx songx. Yuonx songx yaac se mbaeqc buonv sic yuonx songx, yaac se jiem maah, jiem luonh mbeix wiangh biuv yienx hamc, yaac se juov yienx yietv zeiv, yaac se yiem yangh gongc ciqv tiepv biouv norpc biouv goiv baatv goiv maanc goiv ziqv zien ziqc ngaanc nzienx. Longc lienc siangx tien njouh, siangx tien njouh. Songx aac, songx nzienx, songx maa, songx doz, songx aac yienx, songx aac ciqv, songx doz, loz guonx njouh, loz guonx njouh. Yaac se loz guonx ziepv qiex hoic fongc doz. Buv ngorc haac gaaix gaax ziqc ndaix nziqc sic jiv wangc cin ciouc, wangc cin loz ciouc. Ho haac gaaix aac, zongx gaaix songx sengx mbeix songx aac, biouv mbeix songx ciqv songx yienx gongx nzoh li wuonx aac. Guanh li wuonh loz guanh, zuqc sic yuonh song, mbaeqc buonv sic yuonh song, yuonh song yaac se mbeix ei jiem luonh wiangh biuv yienx hnamv biux yietv zaih, yiem yaangh gong ciqv yienx ndoh, yaac se tipv aqv biouv, tipv aqv ciqv. Ho, siang gaax song aqv biouv mbeix song ciqv kungx song yienx gong nzoh li wuonh aqv, kuaaiv li aqv wuonh gorx. Li wuonh zengc, li wuonh zengc, zuqc sic yuonh song, buonv sic yuonh song, jiem luonh wiangh biuv yienx hnamv biux yietv zaih. Mbaeqc yaac se mbaeqc yiem yaangh gong ciqv yaac se yienx ndoh yaac se goiv baatc goiv maatc goiv ziqv zien ziqc ngaanc nzienx tipv biouv norm biouv ngaanc nzienx, goiv nyinc goiv i goiv nyouz yaac se ngaanc nzienx yaac se li li lienh lienh lueiz lueiz soqv soqv siangx tienx aqv ndengc siangx tienx ndengc daaih. Mbaeqc hoic fongc doqc buv ngorc haaix gaaix gaax zuiz ndaaih nziqc siqv jiv wangc daaih orn nengc wangc hengx loz hengx. Ho, sic gaax song aqv biouv mbeix song yienx song ciqv gong nzoh li wuonh aqv korngc, li wuonh korngc, zuqc sic yuonh song, buonv sic yuonh song, yuonh song yaac se mbeix jiem luonh wiangh biuv yienx hnamv biux yietv zaih goiv baatc goiv maatc tipv biouv tipv ciqv tipv yienh ngaanc nzienx, longc lienc nzoih maa yaac se siqv ciev siqv ndiouh yienx baac nyic saah faanv siqv ciev siqv ndiouh luc saah faanv, siqv ciev siqv ndiouh saah saah luc faanv zien ziqv baav maa li li lienh lienh lueiz lueiz ndorngc siangx tienx ndorngc song nzienx song maa song doz guv guon noic, song biouv mbeix song ciqv song yienx song doz loz guon ndorngc loz guon ndorngc loz guon mbeix ziepc daaih hoic fongc doqc buv ngorc haaix gaaix gaax zuiz ndaaih nziqc siqv jiv daaih orn korngc o wangc sorngc loz sorngc. Orv, zuqc sic yaac se yuonh song, buonv sic yaac se yuonh song, yaac se ngau gorqv yuonh song, saanh guonx yaac se yuonh song, yuonh song yaac se naaiv oix daaih yaac se naaiv jiem luonh wiangh biuv yaac hnamv biuv yienx yaac se yietv zaih goiv baatc goiv maatc goiv nziqc yaac se zien ziqc ngaanc nzienx tipv ciqv yaac se tipv dipc se naaiv oix se oix daaih tipv yienx yaac se ngaanc nzienx longc lienc nzoih maa yaac se siqv ciev siqv ndiouh yietc baav nyic saah faanv siqv ciev yaac se siqv ndiouh luc saah faanv siqv ciev siqv ndiouh saah saah luc faanv. Duqv sic yaac se sienx siangx yaac se buonv sic sienx siangx yaac se naaiv mbaeqc ih siaam m'se sienx siangx borqc jiex yaac se sienx siangx sienx siangx tien ndorngh m'se li nueic aqv. Mbac, orv, jiem nyienv jiem sic ih daaih sic naamh m'se zaux siangx. Yaac se jiem luonh wiangh biuv yaac hnamv biuv yienx yietv zeiv goiv baatv goiv maatc goiv sou goiv zorngc yaac se yiem yaangh gong jeiv zaux siangx tien se loz guon jaux lorh muonh hlaax. Yaac se naaiv yiem nyienv jiem sic ih daaih sic naamh m'se oix daaih. Yaac se yiem daaix cien guaax sic naamh m'se oix daaih. Zepv zoix wuonh toi ndaauh siangx jiu hiuonx zienh doic guaav dangx hoc doic diev fatv. Zaangc njaaux yaac se zong njaaux haac njaaux yiem yaangh m'se sic mbuv weih en zoux ziouv naaiv ziouc se faatv jiem jaa-fingx yangh jauv daaih zorc leiz eng. Sic naamh buonv sin daaih zaangc duqv sic saaux hoic tingx nqaeqv. Mborqv duqv nor yaangh jaux liuz zoux lov jaax jouh lov. Saaux hoic tingx nqaeqv, saaux hoic deic nqaeqv, nyiemc nqaeqv, aqc nqaeqv, yaac se seng nqaeqv, sui nqaeqv, fongc gox aqc, saaux gox aqc, fongc gox ndaaih. Saaux gox ndaaih yaac se fongc gox hiuv, saaux gox hiuv fongc gox lingh, saaux gox lingh se fongc gox san, saaux gox sui fongc gox miuc yaac se saaux gox ziqc yaac se fongc gox cien linh, saaux hoic div sin. Saaux hoic cien linh, saaux hoic div sin, saaux gorx mbuo lomh nzoih zoux lov. Saaux hoic cien linh, saaux hoic yaac se div sin, hnoi saaux gox yinh zuqc ngorc m'fongc ganh leiz cengx yaac se sic naamh. Mingh nziaauc gaax njoux, mingh nziaauc gaax loc, tongx hoic tin nzangc dongh zong maanc nzangc yunh mouc, tongx hoic tin nqaeqv deic nqaeqv nyiemc nqaeqv aqc nqaeqv seng nqaeqv sui nqaeqv fongc gox aqc fongc gox aqc fongc gox ndaaih tongx gox ndaaih fongc gox hiuv tongx gox gaax njoux, mingh nziaauc gaax njoux yaac se mingh nziaauc gaax loc, m'se zeqc zeqc tongx tongx mv tongx horpc ziuc mv tongx yaac se horpc weic. Yaac se zorqv saaux gaax zaangc siangx jaiv fei tien baaux hoic njoux zong jaiv gaax zaangc baamh aqv haaix jaiv gaax zaangc ndeic nyic bouc hoic njoux. Yaac se naaiv mbaeqc yaac se oix daaih, yaac se gaax ngorc, yaac se daaih lorh njoux ndau gaax ngorc daaih lorh njoux mingh. Gaax njoux ndongc nziv laav njoux longc guon gaax zaangc yietv borqv nyic borqv saah saah loz borqv yietv buc nyic buc saah saah loz buc yietv guonx nyic guonx saah saah loz guonx yietv nzipv nyic nzipv saah saah loz nzipv zuqc sic gaax njoux buonv sic yaac se gaax loz njoux ndau yietv guonx njoux mingh yietv sorng njoux ndau yietv nzipv yietv mueiz yaac se yietv liouc gaax zaangc yietv borqv. Nyeic borqv saax saax, luoqc borqv zorqv huaav norm mborngz daaih cun naaiv maiv duqv ganh muoqc. Yietv buc yaac se nyic buc saax saax luoqc buc, yietv guonx nyic guonx saax saax luoqc guonx, zuqc si gaax njouh, bunv si gaax luoqc gaax njouh, ndongc nziv laatv njouh, longc guen zeiv zeiv mv tong horh ziouh, mv tong horh nquenc zeiv ceng song taux. Yaac se naaiv mbaeqv m'hinv maac mueiz loz guon jauv lorh muonc haaix, yaac se tong dongc se naaiv ziqc guei yaac se div longc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se jiepv nyetv ih daaih yaac se yienh daaih siang guaav si naamh tong nqaeqv gaax njouh cunx luoqc tong dongc m'hinv maac mueiz mingh saan jauv lorh muonc haaix tong dongc yaac se ziqc guei. Yaac se naaiv mbaeqv mv tong horh ziouh daaih si tong taux, yaac se naaiv mbaeqv jaax-ziouv yaac se siang guaav si naamh se naaiv. Yaac se sien beng yaac se sien ziangx sien laangh yaac se sien liuc, yaac se sien beng sien ziangx tong dongc se naaiv ziqc se ziqc guei. Yaac se yiem beng yaac ziangx m'yaang beng maa loz ong taaix zouv, yaac se beng ndau m'se si naamh gaax njouh, yaac se gaax daav sien beng gox si mbuv gaax njouh, naamh beng yaac longc, nyouz beng yaac se yaac longc, se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se jauv gaax njouh yaac hiv sengx jauv, yaac se mienh nqaeqv yaac hlang yiem jaax forv dingc, yaac se njoux ndau forv dingc, se njoux mueiz. Yietv nzoih yaac se yietv nzengc, yietv mienh yaac se ih liuz, yietv duqv yaac se fong nzengc. Zuqc sic ziouc guei ndaangc nyei, laauv guei ndaangc nyei, nzuonx guei ndaangc, sic guei ndaangc nyei, laauv guei ndaangc nyei. Zorqv daaih yaac se sic guei. Ndaangc saam yaac se laauv guei, yaac se ndaangc saam se ziqc dingc yietv nzoih, yaac se yietv nzengc. Yietv mienh yaac se ih liuz, yaac se oix daaih, yaac se jiex yietv, se jiex sic. Ih daaih yaac se zorqv daaih sic guei, yaac se ndaangc saam se ziqc bienx ga'ndiev mv saah ninh mv tong qiex mv zieqc duqv. Yaac se zorqv daaih yaac se nzuonx guei, yaac se daaih faam se ziqc diuv saux zieqv se yietv fong. Yaac gorngv yaac se zinh zeiv nyaah zinh yaac gorngv mouz gorngv hnangv niouc, loz guon juv ndaauv juv daaih yaac faam daaih hnangv niouc, loz guon juv ndaauv m'seix juv daaih maaih daaih sic faam. Jiem ceng dongh faang ceng njiec yiem o, hongc njiec yiem o, ceng njiec yiem yiem wuonh toi zuonv o, huv lorngh ndaaih njiec siou bengh weic. Siou guei sien guaav sic naamh, sien guaav sic saauv, yaac se sien beng sien ziangv sien laangh sien liuc, liz liz lienh lienh lueiz lueiz soz soz, nzuonx gaax ndorngc o, nzuonx youh ndaauv nzuonx se hiaangx ndaanc ormx luc hiaangx siev nienh maaih sueih huv siaaux hiaangx. Jiem ceng yaac se mbe naamh faang zeqv njiec yiemv o, hongx njiec yiemv o, zeqv njiec hongx njiec yiemv, yiemv wuonh toi zuonh. Huv lorngh ndaaih nziv siou wuonh, siou bengx weic, siou gueix sienx guaav sic naamh, sienx guaav sic saauv, sienx bengx sienx ziangv sienx laangc sienx liuc, se siou gueix yaac se mbe aqv nzuonx gueix yaac se siou gueix li li lienh lienh lueiz lueiz soqv soqv nzuonx gaax ndorngc o, nzuonx hiaangx ndaangc nzuonx lungh ormx luc hiaangx o. Jiem ceng yaac se naamh faang sic faang baav njiec yiemv o, hongx njiec yiemv o, baav njiec hongx njiec yiemv, yiemv wuonh toi zuonh o, huv lorngh ndaaih nziv siou bengx weic, siou gueix sienx guaav sic naamh, sienx guaav sic saauv, yaac se sienx bengx sienx ziangv sienx laangc sienx liuc, li li lienh lienh lueiz lueiz soqv soqv nzuonx gaax ndorngc nzuonx youh ndaangc nzuonx se horpc hiaangx ormx luc. Jiem ceng yaac se mbe aqv. Jiem doz yaac se gueix ziangx, beiv hnaangx yaac se naaiv mbe yaac se ngorc maauh, yaac se jiem kaeqv yaac se jiem sic ih daaih yietv nzoih yietv nzengc, yietv mienh yaac se ih liuz yietv doz yaac se fungx nzengc aqv. Yaac se sienx sic baac caux hnyangx sic baac corc. Leiz ninh leiz fuix aqv, ninh mbuo hiuv ndaaih buo mienh, yaac se cueiv cuon hiorngx faatv fungx gunx guaax zeqv taaix guaax caqv seng ziouv youh, huv maengc yaac se seng dang, yietv mienh ih liuz jienv mienv ih daaih yaac se naaiv maiv sic wuoqc, yaac se sic huei yaac se sien beng yaac nzuonx sic ziangx yaac se yaac wuc yietv nzoih yietv nzengc, jienv mienv ih daaih hiuv beng fuqv siangx hiaang ndaanh lih nueic suonc beng zeqv zuangx jiem doz mbuo siangx yaac se beiv hnangv ngorc maauh, yaac se yaac kaav tuix hlaax wuonh toi ndaauh siangx weih ndaauh nzuonx minc ndiqv beng guei orn ndiqv maa guei ndaanh, yaac se mienv muc caqv ciqv corc zuqc mienv muc yaac se ziqc lorqc m'se beng ndaauh mienv muc ziqc lorqc m'se sien beng sien ziangx o. Sien laangh yaac se sien liuc zunv diex yaac se zunv nyinh zunv nyeic jaiv uix mi'aqv uix torngx uix ziangx se nyungc daaih guv joux yaac jiex wuonh toi ndaauh siangx. Qiu nyih mi'aqv nyih mv zieqv guv zaah yaac se kaeqv zaang kaeqv njiec yaac se naamh nyienh mv zieqv guv zaah nyouh nyienh mv bei faix fiuv, yaac se kaeqv zaang kaeqv njiec wuonh toi yaac se ndaauh siangx yietv cie lungh ndin nzoih maaih jitv guiex. Yaac se naaiv mbaeqv siangx seix yaac se nyutc daaih guv jong yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietv cie yaac se jaiv uix mi'aqv uix torngx uix ziqc zeiv nyanc ziqc yaac se yietv cie lungh ndin nzoih maaih yietc cie yietv diuh yietv baeqv nyic ziepc yietv cie yietv diuh luoqc ziepc yietv cie yietv diuh yaac se faah ziepc luoqc buonc. Mbenc loic nzoih laax laax li bienx loic congx laax laax li li laax lienc yaac nyanc daaih jienv cengx loic huoqv o yiem ganh baac banh bienx loic nzoih laax laax li li laax lienc yaac se baac ziqc daaih nzienh gengh baac faanv dongh nzueic zaangc siangx daaih lorh tienx dongh ceng huoqv luonx samx buonc benx ziangh hoc huoqv huaav gueic tienx huaav gueic tienx o huaav gueic tienx huaav gueic yaac fuqv jitv liangh yuonc weic lamh guangc dangv gaav ziqc cueiv cuotv hiorx faaux fungx wuonx guaax zeqv taaix guaax caqv sengx ziouv youh huv maengx sengx dangx yaac se yuonx muonc ih liouc ndutv taaix waac gorngv nyunc ceng jongc muv jiv muv siangx sengx fuqv luv huaav guangc maengc beiv zeiv yaac se yuonh ndaamv gorngv saam faanx zaanv jiv zaanv siangx sengx o fuqv luv huaav guangc maengc beiv zeiv zaaux muc zongc yuonh ndaamv gorngv saam faanx. Mbaeqv yaac se mbaeqv aqv, yaac se mbaeqv yuonh jongc kuv siangx daaih, weic yaac se jiepv huov duqv huov ndaapv juov luonc jiepv se juov ndaapv huov luonc jiepv huov ziex sic gaaix siou nziex duqv o daaih hoic dic fuqv zaaux muc zongc. Mbaeqv fong ceng cuqv sic liqc sangx sic liqc saauv luv jiv ceng tien sic siec yienh guonc zeiv lengh mongx ziangx zaaux njiec fong caa suov gorngv weic ndaanh haaix daaih saanx zeiv lengh mongx ziangx weic daaih ziangx o mv sic siec se weic daaih ziangx. Mbaeqv saanx ceng luv yuonh bengx sic ziouc gorx faanh hiaangx ceng o gorx lengh mbaaih bengx haav ndaanh nzienh sic siangx nyienx maanc dorc gengh fongv o saanx ndaanh weic haav yaauv lorngx maengx siangx daaih hnaangx nzienh hnaangx hauv benx ziangh faaux sueih goiv lorngx saanx yaac se hoic ndaanh ziex ceng sic doz sic faanh yietc yiem haav ndaanh nzienh saanx nyei buv ndongc zorc zengx faatv sic fuqv zorc faav njoux liangh maanc baac eix sic ziex saanx zorv luv o fuqv gueic buonv yuonh daaih lorz naaic fong ceng cuqv sic jiemx buonv sic zengx nqaang sienx sic duqv huv sic zengx nqaang gorngv laauh hnaangx nzuonx sic siangx weic loic yienc gauv baav zic nyic qiex ceng saanx ceng zengc faang gauv o nzie morc siouc guaix zaaux faanx faanx ndaaih nzic yietc saanx nzuonx baaix ceng o yietc se saam njuonc gaux nzic yietc nzoih laamc baeqc ndaanx nzienh gong nzox doz deix saanx sic yaauh lengc ceng tien ndongc doz deix caa nyei miev maengx weic nzuonx naaiv zaaux baav daav laauh ndengc weic ceng sengx daav lauh ndeic orv m'si yaac se naaiv mbaeqv yaac se zongc bieiv ziouv muonh fong song. Zongc nzienh yaac se nzienh saang aqv, zongc maa yaac se maa haangh, zongc nzienh yaac se fienx saaiv, zongc maa yaac se fienx njiec, yaac se yangh buh yangh jaax, yaac se nyutc daaih guv jong m'si yaac se yienh gaux mengh si, yienh daaih siang guaav si naamh zongc bieiv ziouv muonh fong song, zongc nzienh nzienh saang, zongc maa maa haangh, yangh jauv zongc bieiv ziouv muonh fong song, zongc nzienh fienx saaiv, zongc maa fienx njiec yaac se yangh jauv zongc bieiv ziouc se longc ziouv yaauv gong lauh. Yiem mienh ih liuz jiem nyeiv jiem si yaac se ih daaih orv daaih yaac se naaiv mbaeqv yaac se si muz yaac se gong se ninh nangc siou. Buoqc mbaaih yaac se siou laengh, buoqc mbaaih yaac se siou normh, siou laengh yaac se siou normh, yietv yiemc yaac se hietv cie lungh linh nzoih maa, maaih yietv cie yaac se cui heng goiv waac buv waac si naamh, jouh tien yaac se tien eix jouh div div lengh, zaux si yaac se yaac hiv, zaux bioux yaac se yaac haangh, yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih ziux baeng yaac ziux ziangx yaac mbuih, se beiv yangh daaih zorqv zengc. Siou zorqv yaac se zengc ginx, buoqc mbaaih yaac se siou laengh, buoqc mbaaih yaac se siou normh, se siou laengh yaac se daaih yietv, yaac se cunx hiv daaih yietv. Buoqc mbaaih yaac se siou laengh yaac se daaih nyeic, cunx hiv yaac se daaih nyeic, yaac se buoqc mbaaih siou laengh yaac se daaih faam, cunx hiv yaac se daaih faam, yaac se ziqc binc siou laengh yaac se siou normh, yaac se naaiv mbaeqv hinc zong linh weic hiaang ndaanh yietv luh mengh hiaang, yaac se zaanv ndaanh mengh hiaang waanc lorz, yaac se suiv waanc, yaac se siou laengh m'buo lienh huaav, yaac se zaux zaanv siou laengh sic gan, yaac se mingh waanv siou laengh, yaac se oix daaih, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se ngaanc nziepc, yaac se longx linh, yaac se nzoih maa siou laengh daaih yietv, cunx hiv yaac se daaih yietv siou laengh. Hoc haaix gaax song sengx gong nzoh, li wuonx naaiv nyouc, li wuonx zengc, li wuonx zengc, zuqc sic yuoqc song, buonv sic yuoqc song, caux sengx siev meiv jiem ndongh nyutc niqc, wangc muv niangx niangx lueiz zuqv siangx saang daav daav taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc seng buonc gorqv nyienh zorqv qiqv jiem ndienx longx cie ngaanc ndienx longx dangh. Taamh yaangh yietv zorqv longc lienc nzoih maa baav ciev baav ndiouh yietc baav nyeic saah faanv baav ciev baav ndiouh luc saah faanv baav ciev gorqv baav ndiouh saah saah luc faanv. Sienx ziqc baac maa liz liz lienh lienh lueiz lueiz soqv soqv siangx tienx naaiv ndongh, siangx tienx ndengh, siangx tienx ndengh, song nzienc song maa song doz kuv buonv ndienx song sengx song doz nyutc waangc ndengh nyutc waangc ndienx siangx saah ndengh mbaaic mbaaic hic buv ngorc haaix gaaix gaax ziqc ndaaiv ziqc sic jiv daav orn nengh waangc hengh loz hengh sorng. O tien ndorngh bieqc njaaux saan ndiouc luv yietv ndiouc tongx doz lov guonx muonc qiqv ngorc daaih lueiz cie fiuv lueiz cie. Daaih hoic dongh muonc sienx siangx, daaih hoic naaic muonc sienx siangx, daaih hoic sic muonc sienx siangx, daaih hoic Henv zorqv juov mbeix ndaamv siang o, mbuonx toic o, mienh youc juov o, tuix buc o, nzuonx ndaanh o, nzienx saanh guonh mbeix nzimv nzimv aac, se sueih mienh nzienx aac, laamc ngauh gorqv waanc waanc hic siouc sienh o, siouc bengh o, weic nyic satc camv baanv aac, muh mengh aac, nyutc luv zongh muc huoqv o, aapv ndaaih o, cueix saanx cueix baac ndaaih mbeix sic sueiv saau bengh o, weic hic sic mbeix cai caa saanh cien luc weih sic saau nzuonx o, luv cien saanx saau bengh mbeix guoqv lengh mbeix ndaamv ceng cuc saau, saau maa guoqv hoiv o, ndaamv ceng o, longx weic bengh mbeix nzuonx naa saau bengh weic bengh daav maa aav juov haangh o, yietv sic gaanc. Yaac se zorqv cengx aav zorc mbeix ndaaih nziqc mbeix siouc bengh o, maa nienh siem liouc se liouc lunx lorh wiangh zunc, jiemx nyienc mbeix se dorngh tien siouc bengh nzuonx yaac se buv orn ga'zic wangc cien nienx, zuqc zong hiaangx huo zoih longc ndienx longc njiec fong buv zoih guv oc ndoih. Cien beng maanc maah duqv weic doqc cien nienx zic ziouc mbeih zic gaax oc hengx. Dorngc tien mbeih ziuc beng aqv duqv weic doqc mbeih aqv muonc nzienh mbeih cemv aqv buix aqv muonc nzienh gorx nzuonx cemv oc. Cetv jimv mbeih zic gaax hengx. Naaic nzic jiem nyienh mbeih siou bengx maah weih ndaauv nzuonx mienc oc ziouc cien nienx. Dongh faang mbeih njaaux luv mbeih dongh faang nzuonx naamh faang njaaux luv naaic aqv gaax muonc nor jiem nyienh oc saa huaanc aan. Mbeih jiem nyienh mbeih dorngc tien mbeih siou bengx nzuonx yaac se ziqv nyienh, se ziqv nyienh yaac se hengx wangc orn saanh bienx, yaac se ga'zic mbeih huaanh saanh aqv huaanh aan mbeih zongh saanh sengx sin nienh siem nyutc jouv mongh lauh nzuonx. M'sic jiem nyei siou bengx nzuonx hiaangx muonh hengx wangc oc muv zongh zauv muv zongh. Ndaanc siangx zong guon mbeih loih soux bienx suqv bienx jiem doh benx ziangh mauz. Ziangh tien li tien loih soux bienx suqv bienx jiem doh mbeih benx ziangh oc fongc oc feix siang oc orm luv oc hiaangx. Ziqc suonh oc maanc doic aeqv huv siau oc hiaangx. Yietv leiz zanc jiem njiec zanc aqv nyaanh. Hei huv aac henv. Weic lorz leiz guoqv maaiz lic, buonc faang diqv ziqc aqv haac gaaih aeqv. Yungz nzoih tuv div yungz huoqv gux mborqc, feix saan daaih ziqc daaih lic sienx guv oc duqv muoz ziqc zengx. Yietc ndiuh gorngv sueiv oc daaih siouc oc lengx saan, yaac horngc seng zong mbeih duqv yongc oc hoqc. Duqv lorz aeqv yongc hoqc yiem mengh, ndongc nziqc yienh nqaaux mengh si yienh daaih sienh guaax oc sic naamh saanc zauh. Muangx nguaaic oc siouc bengx oc weic, siouc guei mbeih naamh bengx aqv guei naamh oc weic, siouc guei ninh hic zong yaangh yietv ndiouh daaih luc huaanc huaanh hiv hiv oc siangx hiaangx oc ndaanx. Ciev nienh nor maanc doic oc orm luv oc hiaangx huv henv. Weic lorz leiz guoqv nguaaic youc juoqv ndiqv bengx bengx bienx oc haangx. Zorqv bienh mbeih yaauv luv ninh morc hic, youc bienh yaauv luv ninh morc haangx. Siangx ndiouh yaauv luv ninh morc hic, haangx ndiouh yaauv luv oc ninh morc oc haangx. Zong yaangh daaih luc mbeih yaauv luv ninh bienh hic, zong yaangh daaih luc huaanc huaanh hiv hiv siangx hiaangx ndaanx. Ciev nienh maanc doic oc orm luv oc hiaangx huv henv. Weic lorz leiz guoqv nguaaic lic buonc faang diqv ziqc buonc dongc oc miuc waangc oc hiaangx. Yietv leiz zanc jiem njiec zanc aqv nyaanh huv henv. Weic lorz leiz guoqv yietc ndorngx, yaac se nyeic ndorngx saanc ceng zengc mengh guv zaanh daaih doqc lengh sic lengh buv duqv daaih tien cuonx. Zorqv bienh nyunc waac youc bienh seng ziqv zorqv ndienx oc guv guon, youc ndienx guv leiz saamx ndienx oc lengh waangc. Ziangh tien liv tien daaih faah sienh sic baac ndaanc lueic ndengc luc sic luc sueih oc jauv daaih guv zaanh. Tien fuqv div fuqv yaac ganh sueih fuqv gong nzoc gamh zaih sic njiec gamh zaih sic mbuv wuonx nzienh. Sic ziouc daaih doqc jiem njouh cien bengh. Maanc maac oc buv luc zongx bengx. Hoic nqaauv mengh sic zengc nqaauv yienh nqaauv sou biouv hoic ndaanx. Yaac se zeiv yunc zengc mengh camv faanv weih mengh sic. Gorngv sic yiem yaac sic mbuv leiz daaih cuv buonv oc. Nyic sic yaac horngc seng zong mbeih duqv yongc oc hoqc. Duqv lorz yongc hoqc yienx mengh. Longc nzic nyeic gaaih ndaaiv nzic yienh nqaaux mengh sic yienh daaih o, sienh guaax o, sic naamh saanx zaauh muotv nguaaic o, siou bengh o, weic siou gueiv mbenc naamh bengh o, gueiv naamh o, weic siou gueiv niv bengh gueiv niv orn, zorqv juoqv mbenc ndiqv bengh aac, bengh bienh aac, hic youc juoqv ndiqv bengh bengh bienh o, haangx zorqv bienh mbenc yaauv luv ni morc o, hic youc bienh yaauv luv ni morc o, haangx siangx ndiouh yaauv luv ni morc, hic haangx ndiouh yaauv luv ni morc o, haangx zongh ndiouh mbenc yaauv luv ni bienh aac, hic zongh yaangh daaih luv huaanc huaanc hic siangx hiaangx ndaanc orm luv hiaangx, yietv leiz zanc jiem yietv zanc aac nyaanh huv henv, weic lorz leiz guv gaax ziqv siangx mi'aqv, lienc zauh dorngx waangc se daaih o, dorngx saamv o, meih niangh hengx mbenc saamv nyic youc gauh o, sienx sic buoz lengc mborqv sengx daaih buoz gorngv juov haa sic lungh yih bengx maaz, yaac horngc sengx zongh mbenc duqv yongh o, hoc doz lorh aeqv, yongh hoc yiem maengx nyeic gaaih ndaaiv nzic yienh nqaaux mengh sic yienh daaih sienh guaax sic naaic saanx zaah muotv nguaaic o, siou bengh o, weic siou gueiv mbenc naamh bengh o, gueiv naamh o, weic siou gueiv niv bengh gueiv niv orn, zorqv juoqv mbenc ndiqv bengh o, bengh bienh aac, hic youc juoqv ndiqv bengh bengh bienh o, haangx zorqv bienh mbenc yaauv ndiouh yaauv luv ni morc, hic haangx ndiouh yaauv luv o, ni morc o, haangx zongh ndiouh mbenc yaauv luv ni bienh aac, hic zongh yaangh yietv ndiouh daaih luv huaanc huaanc hic siangx hiaangx o, ndaanc orm luv hiaangx, yietv leiz zanc jiem yietv zanc aac nyaanh huv henv, weic lorz leiz guv gaax ziqv fuqv muc zuqc zongh hiaangx huoc siangx ceng bengx ziangx ndaanc o, bengx maaz dorngx ndaanc buoz gorngv buonv waangc seng daaih buonv guv seng nyienz nzox waangc fuqv muc zaah ndorngx tuv div taaih zuqc gaax sienh zongx waangc zongx ziangh saamv nyic sienx guv sieqv meih o, baav horc sienh niangx o, sienh guaax sic naamh saanx zaauh muonc nguaaic o, siou bengx o, weic siou gueiv mbenc naamh bengx aac, gueiv naamh o, weic o, ni morc o, haangx se mbenc siangx ndiouh mbenc yaauv luv ni morc, hic haangx ndiouh yaauv luv ni morc, haangx zongh ndiouh mbenc yaauv luv ni bienh, hic zongh yaangh daaih luv huaanc huaanc hic siangx hiaangx o, ndaanc orm luv hiaangx, yietv leiz zanc jiem yietv zanc aac nyaanh huv aac henv, nyiemv aac buonv aac buonv weic mbaamz fangx dangx yienx ndongc gaax ziqv jiem nyei jiem sic, yaac se guaav caax seng ziouv yaac o, huv maengx seng dangx weic lorz luv ciangv mbenc jouh naamh, jouh nic jouh hengh jouh waangc jouh guienh, jouh zeqv jouh dangh fong sungv orn huv ndoh ciangv mbenc ceng zorc o, ni nzoih nzoih nzengc nzengc henv. Mueiz caux sai teux hauv hangc zien naaiv, mueiz caux fangx dongh bungx caux dueiv haaix naaiv. Longc jaax deix maah. Longc jaax deix. mienh zien caav lorz hoic dongh caanx. Horpc muonc caav lorz hoic daaih zeiz, horpc muonc daaih zengv leiz doz, doz liouh daanc. Wuonx zaux zaux loic hiuonx siangx, hiuonx siangx gorngv gaax zic sic fongc zuqc zongh hiaangx huox. Hiuonx siangx gorngv nienh zeiv gong, nzoh gorngv nyienv zeiv gong, nzoh gorngv sic zeiv gong. Hiuonx siangx gorngv siangx zeiv, gaax lorh yuonx sic, gorngv ceng zengc, gorngv lengc bung, taaix ceng zengc gengh ndeic guenc yiem duqv daaih cien zuanc. Taux tien gorngv jiem nyutc nyutc wangc siangx daaih, dongh diqc gorngv ceng huaax daaih, daaih gorngv namx diqc ciangx saangh daaih, daaih gorngv sai diqc fuqv lengh daaih, daaih gorngv baav jiv diqc mingh daaih daaih. Nyei se mbaengx naaiv, naaiv nor zuqc ndortv mbaengx aqv. Gorngv daaih daaih ndeic namx baav nyic dauh sengx guanh, nzoih nduqc nyei. Yie nor zorqv nqa'haav nor mbaengx naaiv yietv ndortv nor. Yuonh suaix, tien njaaux fuqv nziqc siangx, gorngv hoic faanh ziangh ziouc gorngv nyic lorngx. Ceng sic daaih mbuonx deix ziouv huv samx lorngx gorngv aamx dengv doz ndaauv caav guonv zongh ndaauv naaiv weic nzeic jiem gorngv naamh tien deix nzong sic baav faang zaanh mongc. Yuonx tien gorngv siangx daaih saeng njiec fongc daaih saeng njiec fongc yiem, jiem ndongc nyutc ninh sic yuonx mongc siangx. Yuonx siangx zuqc zungv haaix daanh dengx maac tien muonc baav huv li samx guanh. Siangx caan faanx ziqc jaax lorngx, mengh caan faanx ziqc jaax lorngx, cong tien samx lorngx, hoqc sengx sic lorngx, siangx yuonx ndorngx ziangh guon, zong yuonx gorx ziangh guon, haaix yuonx ziouc ziangh guon. Tien ndaauv fienx mengh nyei maiv nyunc longx fongc saamv miangc. Tien bienh mbaac maa longx guon, youc bienh mbaac maa longx guon, wangc ih sic diev baav ih puonv guon. Saamv maa tongx tien li saamv yienh guon, buv beiv li saamv nyic guon, saamv weic njiec ndaauv guon, sic weic jien fongc longx mengh baav guon. Ziouv ndiev saah doz longx mengh sic guon, ndaauv siangx mv siangx ndaauv hnamv mv cungx sai gauh baav siangx. Cin linh cin ziex mouc huv doqc nziex siang bengx, yuonx siang cun jiv cun mbeix beiv haaix jiv haaix bengx sic jiv dongh jiv yuonx nienh. Sic jiv maanc lueic qangx bengx orv ziangx hnyangx nziex hienx siang dongh faang dorngx ndaanh. Buoz gorngv buonc wangc sengx daaih buonc guv seix nyienx naaiv faang sai faang baav faang dongh yaac mv faang dorngx ndaanh. Buoz gorngv buonc wangc sengx daaih buonc guv seix nyienx siang siang dongh faang. Nzoh waangc fu mouz naaic faang sic faang baav faang dongh yaac mv faang nzoh waangc fu mouz nzoh ndaauv sung zong nzoh zaih li sic fuqv nyienx jienv ndiev ndaamv nzoih lungh zeiv jienv ndiev zanc fuqv longx guaan. Hienx siang dongh faang zaax ndorngx tov deix ciqv zeiv longx saanx. Naamh faang sai faang baav faang zong yaac mv faang zaax ndorngx tov deix ciqv zeiv longx saanx. Hienx siang maiv daaih daaih sic diuv. Ceix laanh tov deix, gaih laanh tov deix, yangh laanh tov deix, ngaauh laanh tov deix. Deix janx deix bov deix laanh deix nyei. Naamh nyienx gorx jung i nyienx buonv maengx zorqv muonc ginv youz muonc zorqv lingh cing ndongh youz baav hoz. Zorqv wuov song youz wuov nzengc wuov corng wuov aengx samv i zeiv saanx. Taac zieqc diqv zaux hnamv aav zaux bueix. Hienx siang zorngv dorngh loz ong taaix zuqc gaax sienx. Hienx siang loz, gaax mingh ziouv. Yaac se ndoqc weic gaax sienx cuotv nzunc, yaac se yiem longx, yaac se mbuo longx sienx daaih sic yietc diuh jiex sic. Naaiv maac huaav daaih yiem huaav lorqc, mv gaengh haih daaih lorqc. Ei daaih ziangh hungh, ei daaih mueiz gonv dauh sieqv gaax i norm longx. Hungh ei daaih ziangh zaangc laauc jiex meih sieqv i norm yiem ziangx laaix mbu'ndongx qangx daaih meih sieqv longx sieqv mbienc. Baac horngh sienx hnyangx, haaix sieqv deix zaaux hnangv maaz zaaux bueix, yiem horngh deix zaaux nyei horngh zaaux bueix, hnangv maaz zaaux bueix, horngh horngh zaaux bueix, nduov horngh deix zaaux camv lorngh baanv horngh jaax horngh zaamc jienv zaamv nyei horngh zaaux bueix, horngh horngh deix zaaux horngh zaaux bueix, wuonh gaamv aengx nyei wuonh gaamv lorngh, zaamc wuonh gaamv aengx sic wuonh, wuonh nduov wuonh camv wuonh baanv wuonh jaax wuonh zaamc jienv zaamv nyei wuonh gaamv lorngh wuonh gaamv aengx, gaamv orngh gaamv aengx lingc fungx lengc saaux yietv saaux weic nzoih. Ga'lauh gaax gorngv zuqc baengc gorngv hnamv nanv zeiv. Mbaeqc yietv saaux weic nzoih hnoi fungx yiem yiem laauc li wuonv saaux saaux hiuonx siangx. Hiuonx siangx gaax zic hiuonx siangx dongh faang lienh zaaux dorngh wangc sengx daaih dorngh saah meix niangx. Naamh faang sai faang baav faang zong yaac mv faang lienh zaaux dorngh wangc sengx daaih dorngh saah meix niangx hiuonx siangx dongh faang. Hengh mbengc youh gauh saah nyic zienh sic naamh faang sai faang baav faang zong yaac mv faang hengh mbengc youh gauh saah nyic zienh sic. Hiuonx siangx dongh faang buoz lingh mv mborqv sengx daaih naamh faang sai faang baav faang zong yaac mv faang buoz lingh mv mborqv sengx daaih fuqv gorngv juov hlaax sic lungh mv njiec bengh maaz. Hiuonx siangx yaac se dongh muonc mv njiec naamh muonc mv njiec sai muonc baav muonc dongh njiec mv njiec njoux doic njoux naamh mv ndaamc doic buv naamh mv njiec. Laengz zingh gorngv hnoi dangh maac huov gaaix yaac se mv njiec domh ziouv yaac se faaux baav morc waangh nyic lorngx. Hiuv nyunc dongh zaaux baav nyunc buonv guonh mv njiec haaix zieqv deix zaaux hnangv maaz zaaux bueix. Yaac horngh deix zaaux nyei horngh zaaux bueix, zaamc horngh deix zaaux deix horngh, mv horngh nduov horngh zaamv lorngh baanv horngh jauv horngh, zaamc jienv zaamv nyei horngh zaaux bueix, horngh horngh deix zaaux horngh zaaux bueix. Yienh wuonh gaamv mbenc, wuonh gaamv lorngh, zaamc wuonh gaamv mbenc, sic wuonh, wuonh gaamv lorngh, mbuox zaamv wuonh baanv waanv, zaamv waanv zaamc jienv zaamv nyei wuonh zaamv lorngh, wuonh gaamv aengx wuonh wuonh zaamv lorngh, gaamv aengx lingc zaamv lengc sengx yietv zaaux weic nzoih. Hoic nqaauv se zingh nqaauv se yienh nqaauv sou biuv se hoic ndaanc yaac se gorngv nyanc se yunh seng mingh camv faanv se gorngv se yiem yangh se mbuo. Siangx siangx yiem se gong nzoh nyei se gong nzoh dienx. Gengh guoqv mbeix aac samv aac, gengh guoqv mbeix taaih waaic zongx guanh saauv lengh nzengc, guoqv cunx nyuiv zorqv ngauh loz ken. O, huv zongh yimc, o, huv zongh yimc, saangc soiv cengx saanc sic biv ndaauv, naamh nyanc naaic hnaangx nziex naaic hic zaamv guotv, ni nyanc hnaangx hauv nzaeqv gueiv i, daic nyanc naaic hengx yienv gorx siou nyanc hengx yienv bienx. Gengh guoqv samv cengx taaih waaic zongx guon mbeix saauv lengh sengx wangc fungx cunx nyuiv zorqv ngauh ken. Daaih buov laanh mienh daaih. Mv maaih mienh daaih nduqc laanh nyei zanc buv lux, naaiv ndorm faanh naaiv, sengx jienv naaiv mbuo zorqv baav nzoih nzoih. Dongh ndaangc nqorqv ziex zanc njuonc mbuonx zaaux o, yie mienh sic buv jouh zoih. Huv ndaangc nyei mengh buv lux zanc buv lux, mongh ni buv lux zorqv zengc mengh. Bouh i wienh faaux, ninh doqc i wienh nyei lorqc, mbuo bouh i wienh faaux jaax lorqc. Bouh jangx jiex dangh mbuo daaih zorqv daaih oc. Mbuo laaic zoux bouh mv nzormc bouh norm dieh oc. Yie laanh bouh duqv norm hnangv. Mbuo bouh norm liuz aeqv, lorqc mbuo dorh norm, ga'laaix aeqv, dorh norm an jienv nzangc maiv naaiv mbuo naaiv. Bouh norm qaqv liuz aqv. Naaiv ga'ndiev diqc ndaauv, diqc ndaauv, diqc ndaauv. Ndaaih sanc mengh buv lux zanc buv lux, mongh ni buv lux. Maiv mienh daaih, bouh aqv. Huov ziqc huov sengx, dorngc ndaanc ziex zanc njuonc mbuonx zaaux yie nienc sic jiv buv nyanc loz dengx. Gorngv yietc zorqv nyei. Dongh deix laaix gaax. Daaih yie mengh buv lux zanc buv lux, sanc aac zorqv mbe sic lorz mbe baav baanh ceng. Dorngh ndaanh mbeix ziepc zaanv yuonh mbuonx zaaux oc, yie nienv sic jiv mbeix buv nyanc buv jouc loz nzoih. Ndaav nyic mengh buv luc zanc buv luc, mongh ninh buv luc mbeix zorqv ceng mengh. Dorngh ndaanh ziepc zaanv yuonh mbuonx zaaux oc, saam mengh buv luc mbeix zoix dongh tengx. Ndaaih saam mengh buv luc mbeix zanc buv luc, mbuo naaiv maengx a'jang bouh deix buo zaanv buo wienv ka'lengc an norm dorngx, wuov maengx a'jang buo wienv hinv laaix ka'lengc norm dorngx. Mbeix mongh ninh buv luc mbeix jiem nziec loz juomc mbuo fingx. Dorngh ndaanh mbeix ziepc zaanv yuonh mbuonx zaaux oc, yie nienv sic jiv mbeix buv nyanc loz dingc. Mv dorh bih batc siqv. Jangx wuov deix batc siqv wuov. Batc siqv mv hiuv yaac lauh yaac Baav huov bieqc bungx ziux faix siemx, ziux daaih faix siemx torc faix fih, nziemv nyaangc junh juov faix yiemc yiemc, peix lienh cien gorngv-gorngv siou wuonv. Gorngv-gorngv faah dangc yietc ndongc gaax zic. Cueih cuon hnyouv faatv fungx gun guaax zeqv taaix guaax caqv seng ziouv youc huv maengc. Seng dangc yietv gu nyic ceng, yienh nqaaux mengh si hiv yaauc, caeqv gaih buv sou liangx ndamv buv nyienh dingh, yie se hiv yaauc, guaax dangh buv sou liangx ndamv buv nyienh dingh aac. Siqv baac siqv. Siqv daav siqv. Gaax zic yauz gauh bun yauz gauh. Gaax zic yauz gauh. Yauz caeqv bun yauz caeqv. Gaax zic yauz caeqv. Gaax zic yauz gauh yauz caeqv, yauz lengh gox cangx lengh gox, yauz lengh cuoqv cangx lengh cuoqv. Zingh nyanc mbeix hiv nyunc sic dongh corc, cengx daaih siou se baac noic horc. Dorngh ndaanh mbeix ziepc baatv mbeix aac, ziepc zaanv yuonh mbuonx aac, ziepc baatv mbeix yuonh mbuonx noic oc, gauh siau laangc nyunc mbeix liangh nyunc mbeix cangx liouh gorx. Daaih yietv mbeix baav buv puonx guonc sanc sengx zaauc, zaauc zaauc baac baav diemv ndoih ndaauv. Nyienc waac mbeix buv sic gauh muqv liouh oc, baav baamv puonx guonc ziepc baamv gaux. Ndaaih nyic mengh baav buv puonx guonc sanc sengx zic, zaauc zaauc baav baatv mbeix diemv wuonh seix. Nyienc waac buv sic gauh muqv liouh oc, baav baatv puonx guonc ziepc baamv njiec. Haaix ngaanc yauz zeiv zanc yauz zeiv sic hiv youc i jienv mbinc nyunc ceng sic winc. Sic nyienc doz ndaanh waanc liangx yuonx, sic nyienc gauh liouh mbeix yunh muh loz faanh. Dongh corc hiv nyunc mbeix aac horc nyanc aac, jienv i jienv mbinc nyunc horc nyanc zic. Yietv gu nyic cingv mbuo maaih naaiv jaux naaiv, yietv gu nyic cingv maaih ndaauh yaac se i ziev. Gorqv nyanc yienh njaaux se zorqv zorqv maaih doix jaux fih aac. Yaac se gorqv nyanc zorc se yienh njaaux se hiv yaac guaax dangh buv si liangh nyunc. Cin zong lih noic zoix orn ndaamv buv nyanc deng. Siangx se baac dunx horh nienh, hlaax se baac dunx horh nyunc, yuonc duonx siang-beng ndaauh siangx yietv baatv gauh sie gorqv gorx. Gaax zic yietv gu nyic cengv yaac se hoic ndaanh si hiv siangx yaac se caeqv jaiv buv sou liangh nyunc. Siqv baac siqv. Zengx daaih siqv. Gaax zic yauz gauh bun yauz gauh. Gaax zic yauz gauh. Gaax zic yauz caeqv bun yauz caeqv. Gaax zic yauz caeqv. Gorqv nyanc dorngc se yauz caeqv yauz lengh gorx hiv siangx guaax dangh buv sou yietc dangh zoix orn. Baac dunx horh nienh, baac dunx horh nyunc, yuonc duonx siang-beng ndaauh siangx weih zorqv saam mengh buv luc caeqv nzaanx. Buv sou caeqv nzaanx buv leiz jiem yienv ih daaih yietc mengh dongh zic zingh njaaux se. Oix daaih faang dangc caeqv nzaanx buv sou caeqv nzaanx buv leiz, yiem yaangh sic mbuo dinh doic jiex yuonx guaax dangh bietv faatv gauh nyunc sic yietc nzaanx nyunc sic mborqv. Weih ndaauh nzuonx mienh yangh jaux daaih dorc sin naamh faang dangc oix daaih yangh jaux cingv cuotv. Domh ziouv faix baatv morc maanc nyic lorngh gauh nyunc dongh zaangv nzaanx nyunc lorngh bien. Weih ndaauh nzuonx mienh oix daaih se yangh jaux cingv cuotv joux weic. Cingv cuotv naaiv nyunh beu yaac se nyinh buonv. Oix daaih faang dangc jaax ziouv sic caeqv nzaanx buonc sic caeqv nzaanx nor. Gorqv nyanc doqc se caeqv nzaanx naaiv yaac saeng. Maiv haaix ngaanc, zuqc sic caeqv nzaanx, buatc sic caeqv nzaanx, caeqv nzaanx naaiv yaac se loz guon, yaac se juoqc sic se doqc fatv, se zih yietv, loz guon dorc fatv yaac se zih sic. Gorngv nyienc zuqc sic caeqv nzaanx, buatc sic caeqv nzaanx, caeqv nzaanx gorngv nyienc dorc se yietc loz hungh, yietc suiv wuonv lienh paav zaangc zaanv, lienh paav nyienc gaax liouh zeiv muv faanx, dongh corc hiv nyunc ceng sic hiv, yiem win nyunc ceng sic win, nqaaux sic, yiem maengc yaac se zingh nqaaux sic, yiem nqaaux sic, caeqv nzaanx gorngv nyienc nyunc ceng sic nyienc gaax liouh zeiv muv faanx, dongh corc hiv nyunc mbei aqv, horc nyienc janx i jiem win nyunc, horc nyienc win, horc nyienc win nyunc doz ndaanh win ndiangx nyunc, horc nyienc gaax liouh zeiv muv loz yaac muv faanx. Oix daaih yaac se naaiv gorngv nyienc guaax dangh daaih sorv yietc tong, yangh fiuv yietc hnaangx duih yienh yietv zaiv, caeqv nzaanx yiem yangh yaac se gong jeiv, zuqc sic caeqv nzaanx, sic nyienc doz ndaanh win ndiangx nyunc, sic nyienc gaax liouh zeiv muv faanx. Dongh corc hiv nyunc mbei aqv, baanh bienx nyunc, i jiem win nyunc, nyunc dunh yunh, gaax zic jiem nyanc win, aqv waaic win nyunc yaac se liouh oc, gaax zic yaac liangh sic yaac yuonc. Dongh corc hiv nyunc mbei sai ziangx zic i jiem yaac se gorngv win nyunc, nyunc aqv muv maanc ciangx, gaax zic jiem nyanc baav huaanh siou se faam corc cai gaih liangx nyunc liouh, gaax zic yaac liangh sic yaac ndiangx. Orv, jiex nyei jiex se ih daaih sic naaic se jiex nyei yiem yaac sic. Oix daaih gorngv nyienc zingh nqaaux sic, yienh nqaaux sic aqv, zungv yaac hatc yaac yaac se sic mbuo. Cin cin yaac se sic yie maanc maanc yaac se sic mbuo. Muonc geu baav sic naamh dorh daaih liouh haengh tin ndiev jienv mbiouv nyienh maanh. Jiem nyanv ih daaih geu njiec naaiv yaac se gueiv mauz ninh zong taaih fuix yaac se gorngv nyienc siou guaix juov nyunc, gorngv nyienc ndorqc se ziepc, yaac se 12 zong sic hiaang hnoi. Yaac siou gorngv nyienc sien guaax sic naamh, ziouc faatv hiaangx ziouc sic diev fungx guon guaax zeiv sorc cingv njiec mengh ndongc nziv. Weih zorqv gorngv nyienc dorngc se oix daaih naaiv hoic nqaaux sic, zengh nqaaux sic. Jiem nyanv ih daaih oix daaih mbuo gorngv nyienc guoqv ndoqc muonh. Yietv mienh ih liuz gorngv nyienc ziouc daaih jouh njienv weih ndaauh nzuonx nyienc bietv hnaangx ndoqc muonh gauh baav sien guaax sic naamh ziouc faatv hiaangx dorh daaih liouh haengh tin ndiev jienv mbiouv nyienh maanh faanh dangc nyienc jaa fungx guon yaac se guaax zeiv hangh duqv ndoqc muonh. Yangh jaux zengh nqaaux sic, yienh yaac se hoh hoic nqaaux sic, zengh nqaaux sic oc, bietv njiec baav sien guaax sic naamh. Bietv njiec yaac se ndoqc muonh gauh baav sien guaax sic naamh se naaiv ziouc se faatv. Sin yaac se aengx yongc aqv. Yaac bun yaac jaax bietv hnaangx yaac se naaiv ndoqc muonh gauh baav yaac se mbuo. Jiem faix sic naamh njuonx zoih gorngv nyienc gueiv cauv ninh zong taaih fuix, dongh gueix 12 nyungc saeng-juov zong sic hiaang hnoi. Jiem qai bux hiauv zeiv cauv nyic sic, faanh dangc mbuo camv mengh sic yie baav mengh sic mbuo faanh dangc sic naamh mengh sic yie baav mengh yaac se sic mbuo. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se haiz guaax daaih lorh mengh gengh ngaanh dangh ninh gaengh nyunc maengc. Bietv hnaangx yaac se ndoqc muonh gauh baav ndongc nziv yaac se naaiv yaac se sic naamh ei sai faatv njaaux. Jiem nyanv ih daaih sien guaax sic naamh ziouc faatv zaangc ziouc sic ziev. Yaac se naaiv cueiv cuon hnyouv faatv fungx guon guaax zeiv sorc cingv yietv mengh ndongc nziv weih zorqv yaac se yienh nqaaux mengh sic. Jiem nyanv ih daaih yaac se bietv hnaangx yaac se ei sai faatv njaaux bietv njiec yaac se ndoqc muonh. Yaac se nzueic saanh yaac se gauh baav yaac se sien guaax sic naamh nzueic sin aengx yaac fiqv tin yaac se ziex daaih. Koiv loz porx daav maa wuonh zuoqc maengc yietv horpc yaac se saanh tongx yaac bun yaac daaih yaac se muonh. Mv gaengh duqv biaav zoux ndiev dauh mv duqv zoux gormx jiex aqv. Daaih ninh cuotv daaih ninh mv mangc ga'ndiev nor gongx laaix. Laengz nor zienx zanc mbuo hnamv buatc naaiv laa mangc ga'naaiv mv hiuv. Laengz nor zienx zanc laaix mangc haiz. Njiec duqv buo torngx yaac hiuv duqv maaih mienh zoux lorqc. Wuov daaih nyungc jaax aqv. Ninh mbuo zengc mengh, zengc mengh seng guoqv ganh zic zungh hnyouv, zengc bienh jangv haaix dangx beiv maah. Dorng ndaauh bouc gorngv buonv waangh seng daaix bun kuv seix nyeic nzoh waangh ong taaix zuqc ganh sien. Zongx waangh zongx ziangx saanc nyic sien gu ziev maengx baac horpc sien nyaangc. Zengc mengh, zengc mengh seng guoqv ganh zic sien guaax sic naamh. Sienh guaax sic saau, siou faatv hiaangx yaac se siou sic ziev, faatv zaanx siou sic ziev, faatv lingh siou sic ziev. Fongc guon guaax zeqv, gorngv nyienh taaix guaax, fongc guon guaax zeqv, yiem mienh hnangv guoqv ndoqc muonh. Fongc guon guaax zeqv ninh gaengh nyienh maengc guaax zoix loz guon jaax lorngh muonh hlaax sienh guaax sic naamh sienh guaax sic saau ei gouv daaih laaix. Dinh cuotv hiaang-youh guv huaa miz zaaux, fungx doic zungv sic oix daaih jiex se sengv guoqv yiem gen, se sengv guoqv daaih jiex jingx guoqv se ziouc se gorngv nyienh naaiv yaac se faatv hiaangx ziouc sic ziev yaac se faatv zaanx ziouc sic ziev faatv lingh ziouc sic ziev yaac se gorngv nyienh zoux se fongc guon guaax zeqv yaac se taaix guaax caqv singx ziouv nyienh guoqv maengc singx dangh ninh gaengh nyienh maengc guaax zoix loz guon jaax lorngh muonh hlaax yietc muonc ih liouc hieh se sienh guaax sic naamh sienh guaax sic saau ei gouv daaih laaix dinh cuotv hiaang-youh guv huaa miz zaaux, oix daaih jingx guoqv yiem gen, sengv guoqv weic sic, sengv guoqv daaih njiec sengv guoqv, sengv guoqv daaih, sengv guoqv ganh sic yiem yangh sic mbuo leiz daaih zuqv buonv nyic sic. Sengv guoqv gorngv nyienh sienh guaax sic naamh sienh guaax sic saau fongc guon guaax zeqv hiaang-youh, douh mbuoqc hiaang-youh guv huaa miz zaaux, sengv guoqv daaih njiec sengv guoqv daaih nyic sengv guoqv daaih faam ziqc binv sengv guoqv. Fongc guon guaax zeqv yiem mienh ih liuc dipc cuotv hiaang-youh guv huaa miz zaaux, oix daaih zungv daaih zungv sic yaac mbuo se jingx guiex yiem gen oc. Jingx guiex daaih njiec daaih faam ziqc binv. Mienh sieqv, mienh sieqv mbuo zorqv yieqv gaeqv zoux oc. Mienh sieqv gorngv, mienh sieqv gorngv souv, mv maanc zoux gorngv camv daaih nor la'kuqv nyei. Faaux mienh baaix, mienh jangc baaix. Mienh jangc baaix i baaix oc, buo baaix oc. Baaix buo torngx. Mienh sieqv se jangx buo torngx nyei. Gaeqv mienh mbuo gorngv jangx jienv gaeqv mienh, gaeqv buo torngx, gaeqv mienh mbuo i torngx laav. Baaix mienh ziangh sung baaix gueiv mbuo ziangh leiz. Baac guangc mienh, yapv jung. Yie ganh gouv muoz bien maah, gouv muoz lengv duqv muoz yaac gunv lengv aqv maah. Yie ganh laaix yie buonc daaih muangx naaic, doix ganh liemh mv benx. Mv doix lorqc, wuov dauh ninh gauh faix, wuov dauh hmien gauh hlo. Cietv ziqc janx. Mv maaih zuiz. Maaih, nqemh ong zuiz. Auv naaiv. Gorngv nzuonx daaih nyei haic. Nyouz mienh yoix ninh maiv maaih la'diev, gorngv nzingh hungx guaix ninh maiv maaih la'diev mueic loh. Ninh haiz gorngv ziex nzunc nyorng haic loh, hnangv daaih waac hlo. Ninh gorngv laaix nyei laaix, diuv nyei laaix, mv ga'naaiv mv faaux laaix, ninh zoux buon ninh gaengh lengv ga'nyiec aqv mingh maaic hnaangx biauv loh. Mv zeiz mingh maaic loh. Mv hiuv jauv, mv zeiz mingh taux wuov maaic, mbaapv weic aax. Mbaapv donx, bienc gengh guoqv mbeix aav samx aav, gengh guoqv mbeix taaih waaic zongx guonc saauv leiz nzengc. Guoqv zunc nyuiz zorqv ngau loz, mengh buv luv zanc buv luv zanc aav, zorqv mbeix sic lorz mbeix baav baanh ceng. Dorngc ndaanh mbeix ziepc zaanv yuonh mbuonx zaaux o, yie nienc sic jiv mbeix buv nyanc buv joux loz, ziux faix siemx, ziux daaih faix siemx torv faix feix, nziemv nyaangc junh juov faix yiemc yiemc, peix lienh cien gorngv gorx siorc wuonv. Gorngv gorx faah dangc yietc ndongc gaax zic. Cueiv cuon hnyouv faatv fungx gun guaax zeqv taaix guaax caqv seng ziouv youc huv maengc, seng dangh yietv gu nyic ceng, yienh nqaaux mengh sic, guaax dangh fu-sou liangh nyunc ndaamv-buv nyienh ding aac. Sic baac sic. Sic daaih sic. Gaax zic yauz gauh bun yauz gauh. Gaax zic yauz gauh. Yauz caeqv bun yauz caeqv. Gaax zic yauz caeqv. Gaax zic yauz gauh yauz caeqv, yauz lengh gorx cangx lengh gorx, yauz lengh qquoqv cangx lengh qquoqv. Ziqv nyanc mbaeqc hiv nyunc sic dongh corc, cengx daaih siou se baac noic horc. Dorngc ndaanc mbaeqc ziepc baatv mbaeqc aav, ziepc daaih yuonh mbuonc aav, ziepc baatv mbaeqc yuonh mbuonc noic o gauh siaaux, laangc nyunc mbaeqc liangh nyunc mbaeqc caangv liouh gorx. Daaih yietv mbaeqc baav buv fuonx guonc sanc sengx zaauc, zaauc zaauc baac baav diemv ndoih. Jai yaac se naaiv jiem yaangh louh sou ziec sai gorngv-juv yaangh horc zih suaiv. Ziouv zong caeqv nzaanx jaax daauh morc nzaanx batv daauh yaac se dimv nzaanx. Caeqv siau morc siau, caeqv mietc morc mietc, yiem gen zipv laengz nyungc nyungc guonv. Caeqv nzaanx daaih yietv, morc nzaanx daaih yietv, dimv nzaanx. Yie mengh ndongc nzic gorqv nyienh dongh se zingh njaaux se, oix daaih gauh nyunc yaac giex nzaanx nyunc yaac yunh. Yietv mienh ih liuz dorng zoih minc zinh daaih zaangc jiu normh i yamc. Naaiv guaax dangh fungx bun guaax zeiv, yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Lungh lienh se nzoih maah i yiemc, se ga'ziex zuqc zongh hiaangx huov. Zipv laengz yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh, mbuo zuqc zongh hiaangx huov. Zipv laengz saam saanc luoqc faanx. Haaix ndaanh zipv laengz nyic saanc sipv faanx, buoqc gorngv zipv laengz saam saanc luoqc faanx, nzoh waangh fuqv muoc zipv laengz saam saanc luoqc faanx. Zinh daic lorngh saam zipv laengz saam saanc luoqc faanx, yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Gorqv nyienh dorngh se zipv laengz saam saanc luoqc faanx, zipv laengz saam saanc luoqc faanx. Saam nyic sien kuh zipv maengx baac horc sien nyaah zipv laengz yaac se saam saanc luoqc faanx. Yaac se zinh daic lorngh saam zipv laengz nyic saanc sipv faanx, i yiemc yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Guaax dangh zinh zeiv lungh lienh nzoih maah. Yaac se gorqv nyienh jiu normh maiv i dorngh faam sing zinh njaaux si ziex daaix yietv dorngh, yienh njaaux si buix daaix yietv dorngh. Naaiv yaac mingh dongh zaangv jiu normh, naaiv yaac se guaax dangh dorngh houv dorngh winh. Naaiv i dorngh faam cing daic doqc lengh sic lengh buv zuqc daav tin zuon. I dorngh mienh mienh zipv laengz saam liouh 120 buonc. Zorqv bien nyuoqc hungh yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Zorqv bien nyuoqc hungh youz bien singx ziouv. Zorqv ndienc kuh guon youz ndienc kuh leiz. I dorngh faam cing daic doqc mienh mienh zipv laengz biei diuh. Yaac se dorngh dorngh biei diuh, yaac se gorqv nyienh luqc saam faanx. Yaac se gorqv nyienh saapv ndienc lingh waangh. I dorngh faam cing daic doqc zipv laengz yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Mienh mienh zipv laengz saapv liouh saam saanc luoqc faanx. Gorqv nyienh ziangh tien liz tien si, jiu normh yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. I dorngh mienh mienh zipv laengz i liouh. Gorqv nyienh dorngh se i dorngh mienh mienh i liouh yaac se luqc saam faanx. Gorqv nyienh dorngh se yietv yiemc naaiv yaac se fongc guon guaax zeiv, ziux wuov ziux maiv yaac se ziux baeng nzuonx weic jouh baeng jouh ziangx sien baeng sien ziangx. Zipv laengz yietv yiemc laengz baeng zinh zeiv. Gorqv nyienh zuqc zongh hiaangx huov se jangx ndaanh zipv laengz saam saanc luoqc faanx, haaix ndaanh zipv laengz nyic saanc sipv faanx, buoqc gorngv zipv laengz saam saanc luoqc faanx, nzoh waangh fuqv muoc zipv laengz saam saanc luoqc faanx, zinh daic lorngh saam zipv laengz nyic saanc sipv faanx. Longc taaix zuqc jaa-fin, loz weic jaa-fin, yaac se naaiv yaac se gorqv nyienh naaiv muoz seng mengh yaac se jai zeiv mengh yaangh ziangv daaih. Gorqv nyienh dorngh se naamh horngc jaa-fin ninh mienh zaangc sipv faanx. Zong maaih ninh mbuo mengh ndaauh siv siou, yaac se buo weic jaa-fin Iu-Mienh naamh naamh nyou, yaac se horh naamh horngc nyou horngc, buo weic jaa-fin mienh mienh zipv laengz nyic saanc sipv faanx. Zong maaih naaiv yaac se norm mbuo gorqv nyienh faaux goix jaa-fin, zipv laengz luqc saanc faanx, leih zih diev zipv laengz saam saanc luqc faanx. Zong maaih yaac se mbuo mienh mienh zipv laengz yaac se laengz baeng zinh zeiv, laengz baeng guei orn, lengh maaz guei ndaanh. Oix daaih yaac se gorqv nyienh se zuangx hungh zuangx zungx zipv laengz saengc sienh gu ziouv mi'aqv zipv laengz zaangc sipv faanx. Yangh baeng yangh zungx orv weih ziuv zinh nyienh ziouv faanx yienx. Ninh mbuo zipv laengz luqc saanc faanx, zih zong dangc zih diev zipv laengz saam saanc luqc faanx. Ninh mbuo naanh zaangv zinh nyienh ziouv faanx hiaangx fongc guon guaax zeiv mingh daauh ziangv daaih zipv laengz luqc saanc faanx. Zih zong naaic se naamh mbuangz zinh nyienh zih zong ziouv sic ziev zipv laengz saam saanc luqc faanx. Zong maaih naaiv ninh mbuo ziouv se yaac se gorqv nyienh naaiv, mungh mungh guanh jienv laaic, yie ganh gorngv, yie dangh gorngv naaiv, mungh gorngv deix yie la'kuqv nyei aqv. Gorqv nyienh zorc se oix daaih ziouv se gorqv nyienh naaiv ninh mbuo dongh sorng ih daaih. Naaiv yaac se yangh jaa naamh nyouz ninh mbuo haengh daaih ziu laangh bieqc siex jiem nyienv goiv fingx mbienc mengh fongc guon guaax zeiv. Ziouv se, ziouv wuov se gorqv nyienh weih zorqv ziouv se faatv zaanx fongc weih jangx fongc guon guaax zeiv se zipv laengz yaac se luqc saanc faanx. Cai zong ziouv sic ziev zipv laengz luqc zeiv yaac se zongc maaih naaiv yietv diuh fongc guon guaax zeiv, yietv diuh naaiv caeqv san caeqv sengx. Naaiv yaac se hengv zaaux ngaanh nzienh weih juangc yaac se mbih mbenc yietv. Yaac nziex naaiv mbuo naamh mienh baac ziev. diev siqv siou niv nyanc baac diev guv daaih. Haengh daaih yaac mbuo tangh faah luoqc dorv, guix jaav guix lorqc zunv bieqc yie mbuo sin zong lih noic. Jitv gueix div jeic yiem mv jeic yaangh div jeic ninh mbuo jaax-diuv mv jeic ninh mbuo kaeqv mienh, ninh mbuo zeic baamz yaac se mv baamz zuqc yie mbuo siou hungh naamh nyouz sin zong lih noic. Zinh zeiv hoic saaux zipv lengh hoic saaux zipv lorqc. Gorngv nyienh zorc se geu normc zorc se naaiv. Oix daaih yaac se yaac hmz zorngc zaangv geu normc zorc se yietv naaic se buo cie. Longh lienh nzoih maa buo cie buo diuh yienc baeqv nyic ziepc buonc luoqc ziepc buonc faah zuoqc buonc. Gorngv nyienh zorc se oix daaih yaac mingh dongh zaangv zongh maaih yaac se buo cie. Naaiv yaac se geu normc yietc mingh dongh zaangv yaac se sai-ziouv sorc cingv yaac se weic sai sorc cingv. Gorngv nyienh njoux daaix nyienh maanc fongc guon guaax zeqv sorc cingv weic zorqv hoic nqaaux zingh nqaaux si, siou muc faam-cing daic doz, ga'ziex leiz faatv zou lorh si ziev yietv dorngh faam-cing daic doz, haengh daaih faang dangc jaax-ziouv fongc guon guaax zeqv. Hlo hnoi mengh nyienv hin zong baac nzaanx zorng maa diemv beng weih ndaanh, daaih yietc cin weih yietv cin daaih yietv maanc wuih yietv maanc, louh daauh louh mueiz mv duqv gau laam hieh zienh orv gueiv saeng uix feiv uix muoc gorn tuqc daic guv horn cong gueiv bienh bung deic-nziouv, cing-cing laangh laangc daaih taux hiaang nzuonx taux uv, buo cing longh lienh nzoih maa siang-beng ndau siangx, longh lienh mbuo faam-cing daic doz zunv jiex mengh nyienv wuih nzuonx jaa muonc daauh zaangc liuh biux zuqc zong hiaang wuov, haengh fei yaac se bienh zungx ov ziux goux naaiv faatv zou lorh si ziev jaa muonc daauh zaangc. Cin ninh maanc doic buoqc se buoqc nzaac yiem gen hoic saaux ziepv lengh gorngv nyienh zongc maaih naaiv yaac se yienh njaaux si caeqv jaiv mengh si se buix daaix yietv dorngh, faam-cing daic doz se zipv laengz buo cie, longh lienh nzoih maa guix jaav guix louc daaih taux hiaang nzuonx taux uv mv gauv gau laam hieh zienh orv gueiv saeng uix feiv uix wuih nzuonx, buo cing longh lienh nzoih maa wuih nzuonx jaa muonc daauh zaangc biux zoux, zuqc zong hiaang huov haengh fei guienh zongx ziux goux leiz faatv hiaang lorh si ziev jaa muonc daauh zaangc lengc jeiv buo cie, hoic saaux ziepv lengh hoic saaux yaac se. Maiv zuqc zorng la'hov aav diuv hnangv baeqv. Duqv loh, meih bun biauv mienh sieqv gormx, yie bun mienh jangx gormx loh. Mv gaengh haaix daaih. Mv zuqc lorqc. Mv zorng la'hov aav diuv. La'hov diuv mbuo. Mv kuh zoux ndiepv. Yie koi zei. Daaih bueix yaac se siou waanc duqv hengx liouh ov, weic lorh siangx lorz zungv bengh ndaamv mbuo. Zong seng waac lic zong saan, zong saan zong seng zong weic saan maengh. Siang-bengh ndau siangx yaac se ceng haaix gorngv mengh longc nziv gaam nziv samx nyic yienh ceng haaix yiem gen dongh ceng ndau siangx lorz lic yuonx nzaaux. Yiem mi'aqv ih liuz hitv zaux yaac se weic zorqv saam mengh bungx lungh caeqv nzaanx bungx sou zinh leiz yaac se ziqc ndau siangx. Daaih hnoi nzaeng nzuonx laauc nzuonx nzuonx ov, nzuonx ndaauh nzuonx mingh nzuonx yaauc yaauc. Daaih bueix mbe siou waanc mbe duqv hengx liouh. Bouh njang mbuo daaih bouh yie mbuo nyei zaanv naaiv mbienv naaiv diuv oc. Daaih hnoi nzaeng nzuonx laauc nzuonx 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 ndaauh nzuonx mueiz nzuonx bouh naaiv maengx norm yie nor njiec daaih liuz ndaangc. Nzuonx ndaauh nzuonx mueiz nzuonx yaauc yaauc. Daaih bueix siou waanc duqv hengx liouh ov, weic gueix siangx longx zongx bengx ndaauh. Saam seng mbe ndienx siang zorqv zengh maengx daaih aqv, daaih aqv, nyic maengx buv luv buv nyanc. Zorqv nyei wuov maengx nyei zorqv daaih. Daaih hnoi nzaeng nzuonx laauc nzuonx nzuonx, nzuonx ndaauh nzuonx mueiz nzuonx yaauc yaauc. Daaih bueix siou waanc duqv hengx liouh, weic gueix siangx longx zongx bengx ndaauh. Mv sic faang wuov lorz siou nzienx, o laaix li nyanc. Mv sic faang wuov lorz siou nzienx. Tien siangx yaac yuonh coqc daav sueih diqc zongc yaac huv huaax daaih nzienx. Nzienx coqc sueih aeqv, sueih zuqc nzienx aac, fongc sueih zanc siangx daav lorh tienx. Baac nziv daav nzienx cingx baac faanx o, fongc sueih zanc siangx daav lorh tienx. Mbaeqc, daav fongc naaiv ceng huoc luonc buonc 35. Bienv ziangh hungh huaav gueix tian, huaav gueix tian aqv, huaav gueix tian. Mbaeqc weic mbaamh gaax ziqc jienv mienh qiemx zeiz, ganh gorngv mienh, guaav zeiv, i li faanx corc ceix gaaih duqv huaav siang benx nzaaux siang. Mbaeqc dorngh hiuv dorngh waanc ngaanc nzienx, duqv baav dangh ngaanc nzienx, ceix gaaih ngaanc nzienx. Mbaeqc aav henv zauh ngaanc nzienx, nzengc bengh ngaanc nzienx. Mbaeqc aav buv onx gaax ziqc wangv fienx nyanc. Aeqv, baav duqv bieqc maaih naaiv buoz zanc zeiv, duqv zanc zeiv yaac gorn nyuaanc. Yienh daaih caav daaih wuov zaengx, yaac baav ziqc meix lorh yienx huov o, hungh wuov lienx lienx huaav ngaanc nzienx. Bengh aav dengv mbaeqc diemv huov huov aav yongh hongh, yangh yaac yiemh ganh daaih jienv huov ziux ndorngx. Bengh dengv diemv huov huov maanc faanx, yiemh ganh daaih jienv huov ziux nyaanh. Bengh dengv diemv huov huov lienx lienx, yiemh ganh daaih jienv huov ziux nyaanh. Daaih ziangx li aav lorh, huov ziangx tien naanc, daaih maaih nyungc tengx jongx, i muv ziangx maengx, huaav guangc maengx. Yaac jaax zaax muoz daaih, mbaeqc taaix aav waaic, mbaeqc ziangx sic gu yaac mangc doqc nzaaux doqc mingh doqc doqc nzaaux mingh yaac dongh yaauc. Yaac se jienv ndongc siang mbenc guangc jiex weic guaav saan o ndaauv. Ziangh guangc mbeix jiex weic mbeix ziqc gu yuonh muonc ziqc doqc mingh doqc doqc nzaaux mingh yaac dongh yaauc waaic saan jienv se ceix gaaiv hoic ndaanc ndaauv siang o guaav saan o ndaauv. Ceix gaaiv hoic ndaanc ndaauv siang yuonh muonc ziqc doqc nzaaux doqc nzaaux mingh yaac muonc dongh yaauc. Ziangh longc sic gu guaav saan o ndaauv. Ziangh longc hoic ndaanc ziangh sic gu yuonh muonc ziqc gu doqc nzaaux doqc nzaaux mingh yaac dongh yaauc faanx duonv saan. Duonv seng o guaav saan o ndaauv. Duonv saan duonv seng mbeix ziqc gu yuonh muonc, liouc ziqc gu doqc nzaaux mingh doqc nzaaux muonc. Maiv zongx yaac o, yaac zaangc zaih gueih kuv guaav saan ndaauv. Zaangc zaih yuonh doqc nzaaux mingh doqc nzaaux mingh yaac dongh yaauc o, faanx loz guaav saan ndaauv. Mbaeqc aav, se gorngv nyanc dongh se faanx zaangv kungx ndoh zeiv gu yuonh muonc, mingh gu doqc nzaaux mingh doqc doqc nzaaux mingh yuonh muonc dongh yaauc. Nyangh hiv lueic lengc nduqc sueiv o guaav saan o ndaauv. Nyangh hiv lueic lengc nduqc sueiv ziqc gu yuonh muonc, liouc ziqc gu doqc nzaaux mingh doqc nzaaux doqc nzaaux mingh yuonh o muonc. Maiv zongx yaac o, yaac se zaangc yaac lorz siangx guaav saan ndaauv, guaav hiv yaac se ceng beiv, lorz se yuonh guaav dangh yuonh muonc doqc nzaaux doqc nzaaux mingh yuonh muonc dongh yaauc yaac se hnangv guoqv ndoqc muonc guaav saan ndaauv, guoqv ndoqc muonc ziqc gu yuonh muonc doqc nzaaux doqc nzaaux dongh yaauc. Yietv hnangv ndoqc muonc guaav saan ndaauv, guaav hnangv ndoqc muonc ziqc gu yuonh muonc liouc ziqc gu doqc nzaaux mingh doqc nzaaux doqc nzaaux mingh yuonh dongh yaauc fongc guanh. Guaav zeiv o, guaav saan o. Yuonh muonc ziqc doqc nzaaux mingh doqc nzaaux mingh yuonh muonc dongh yaauc. Mbaeqc ndiouv porv guaav saan o ndaauv, dongh ndiouv porv guaav muonc ziqc doqc yuonh muonc dongh doqc nzaaux mingh doqc nzaaux mingh yuonh muonc. Dongh yaauc siangx guangc jiex weic o guaav saan ndaauv. Siangx guangc mbaeqc jiex weic ziqc gu yuonh muonc liouc ziqc gu doqc nzaaux mingh doqc nzaaux mingh yuonh muonc dongh yaauc zingh nqaauv yienh nqaauv yienh daaih sic naamh leiz saan leiz singx guaav saan ndaauv. Leiz saan leiz singx ziqc gu yuonh dongh doqc nzaaux mingh yuonh dongh yaauc kaux mengh siang sengx guaav saan ndaauv. Kaux mengh mbaeqc siang sengx ziqc gu yuonh muonc liouc gu doqc nzaaux mingh doqc nzaaux mingh yuonh dongh yaauc siouc wuoc siouc maaih siouc bengh siouc ziangx guaav saan ndaauv. Siouc wuoc siouc maaih siouc guei sienh bengh sienh ziangx ziqc saan ndaauv. Ndiqc bengh tuix wuonh toi ndiqc bengh ndiqc ziangx ziqc gu yuonh muonc liouc. Se gox doz ndaamv-mingh, doz ndaauv doz ndaamv-mingh, yuonx dongh yaac diemv bengh diemv ziangx guangc saah ndaauv, diemv bengh diemv ziangx yuonx muonc njoux zongh yaauc. Ziex loz yiem njang sic mbuo guangc saah ndaauv, ziex loz mbaeqv ziex gorngv ziex junv sic mbuo yuonx muonc ziex gox doz ndaamv-mingh, doz ndaamv-mingh, yuonx zongh yaauc. Mbaih saah sienv sengx oc, guangc saah doz ndaamv-mingh, yuonx muonc zongh yaauc. Caeqv nzanc buv sic buv leiz guangc saah ndaauv, caeqv nzanc buv sic buv leiz ziqc guv yuonx muonc liouc ziqc guv doz ndaamv-mingh, doz ndaauv doz ndaamv-mingh, yuonx muonc zongh yaauc. Hnoi laangc mbenv zaih yuonx wuov guangc saah ndaauv, hnoi laangc mbenv zaih yuonx ziqc guv yuonx ndaauv, wuonx nzienx mbenv gueiv kuv ziqc guv yuonx muonc liouc. Doz ndaamv-mingh yuonx muonc, maiv zongx yaac oc huaanc loz, yuonx muonc liouc. Ziqc guv doz ndaamv-mingh, doz ndaauv doz ndaamv-mingh, yuonx zongh yaauc zongx saanh, gueiv hiv oc guangc saah ndaauv. Ndaamv-mingh yuonx muonc zongh yaauc oc, hiv tuqc zorngh maaz guangc saah oc ndaauv, hiv tuqc mbaeqv daav maaz mbaeqv ziqc guv yuonx muonc liouc. Ziqc guv doz ndaamv-mingh, doz ndaauv doz ndaamv-mingh, yuonx zongh yaauc. Orn tuqc lorz maaz mbaeqv guangc saah oc ndaauv, orn tuqc lorz maaz mbaeqv ziqc guv yuonx muonc liouc. Ziqc guv doz ndaauv zanc doz ndaauv, doz ndaauv mbaeqv zanc yuonx muonc, faanv sueiv uv siangx tien oc yuonx muonc oc saauc. Da'laengx nyungc deix ga'nyiec daaih namx oc. Da'laengx nyungc ga'nyiec ga'hlen naaiv nyungc gu'nyuoz maaih douz daaih zieqc ga'naaiv mbaeqv. Guaax, gorngv nyanc yietv ndorngh nyic ndorngh saam ceng zengh mengh guv zaan daaih doz. Gorngv nyanc guaax zoix dongh namc sic baav sic biqv lingh ndiangx hungh hungh zeiv zeiv nguaaic nguaaiv zoix ndian. Yaac maanc i liouc waangh gaanv saaix nzengc longh ndoih siu hiv yietv loz nyic loz mengh hiaang yietv loz nyic loz sueiv waanv lienh huaax zaax zaangv sic gaan mic waanv. Mengh hiaang daaih zuov nzunv njiec liouc dongh ceng ndaauh ziangx. Pou qiex daic mienh longh nzorngh ziouc lorz yaac maanc i liouc zaux gauh baav zongx sic yienc daaih sienh guaax sic naamh laanh hiungh singx diev baac gaanv laanh hiungh taamh yiemv daaih tongx yaac se baac zongh ih ziev zingh njaaux sic buv tongx baac zongh ih ziev luv luc sienh tongx. Siangx ndaanh baav guoqv saam ceng daaih doz haac ndaanh baav guoqv buv luc zongx bengx weic zongh tuix zaux. Zongx sic jiouc hiuonx yiemc jangc sic buv yienc daaih sienh guaax sic naamh yaac se sienh hiaang siang hiv ziouc muonh siang saeng. Huoqv maanc fong tong ngorc lingh cingv singx ngorc ndongc gaax lic zongx seix nguaaic lic zongx saan njiec gu nyic ceng weih ndaauh nzuonx mienh maah ndaauh ih ziev guoqv jorng. Yaac maanc ih liouc yangh jaux tuix haaix sienh guaax sic naamh faang dangc gorngv nyanc dorh se ceix jaiv mingh se naaiv oix daaih yaac se yienh njaaux sic hiv siangx guaax dangh buv sou liangh nyunc ceix jaiv mingh sic hiv siangx ceix gaaiv buv sic liangh nyunc yietc buangh zoix orn hinv zong linh ndaamv buv nyienh dengh youc lorqc faang gorx jiepv nzengc ziouh ndaanh. Fong laamc zaaih muonh yaac muonc faang gorx jiepv nzengc ziouh ndaanh yaac se sengx zinh nyienh gueic lorqc dongh cing ndau siangx guoqv ngaah saam ceng. Ceng sengx nzoih laamc ceng caanv hiuonx hiaangx hiuonx hiv siangx nzengc ih ziev guoqv jongc cingv cuotv sorv muonh hoic fong dien doqc doqc huaax ngaanh nzienh. Leiz nzoih gaax lic zongx seix nguaaic lic zongx saan. Gorngv nyanc se njoux porx guaix muonh, njoux porx guaix luqc saah lorqc saah siux sueiv haaix qiqv zauv yietv sic yaac se naaiv. Mbaeqc dongh yietv dongh sic saeng-ziepc dongh sic nyaanh hnamv mv maaic zinh dongh se ziouc lorz se hoic ndaangc sic siangx guaang jiex weic, siemv nzoih yienh guaang ndongc nziv yiem jangx dongh se sic mbuv weic ndaauv dongh yaac maanc ih liouc doqc huaax ngaanh nzienh saau zaaih guei kox gorngv nyienh siang-lorngc zaamv sengx zoix ndaanh ziouc lorz gorngv nyienh dongh se ceix jaiv mingh sic jienv jienv faatv zaauv gong nzorh. Yaac se doqc huaax yaac se gorngv nyienh guanh siang depc tongv doqc gorngv nyienh dongh se naaiv biaa weic jaa-fin orn zaangv deic ndaangc guanh nzuonx cien lienh nguaaiv guaax yaac se yiem mbaeqv weic ndaangc hatv dingc 11 zong sic hiaang hnoi saatv zoux gorngv saah siang faanh ndaanh yiem maanc ih liouc. Ziouc lorz gorngv nyienh dongh se yiem dongh feng dingc naaiv yaac se geu yiec faam gaeng yaac se saeng-ziepc zong sic hiaang hnoi faam gaeng bienx njiec. Gorngv nyienh dongh se ceix jaiv mingh sic yaac se fu catv samv zaah muonc maaic kaux mengh nyutc daav hanc mbaamc zorqv zengx sien tong fuqv muqc zorqv saah sien tong saah nyunc mbenc ih ziex ganh ziex caeqv saah caeqv sengx siangx nzengc ih ziex guoqv jongc ganh norqc nyutc daav guv jongc longc sie haac gorngv weih mbenc ndaauv orn. Gorngv nzorh liev seix sien kuv laauh lueiz ngaanh nzienh oix daaih saaux siangx yaac se ceix jaiv yaac se mbiaangx biuv biuv yienh yietv zeiv yaac se sic hmuonc yietv ndoqc yietv muonc ih liouc ganh muonc nziangx nzorng zaeqc huaax uv nzorng saan nguaaz goix. Ziouc laaix lamh hingv yaac se faanh ndaanh faanh singx dingc guoqv ziqc nduoqv ziouc ndorqc ziqc nduoqv ziouc mueic saan yaac hiv dunv sengx yaac hiauh. Hiaang saah guei loc sien zuqv guei ndaanh weih ndaauh nzuonx mienh ziouc doic yaac se oix daaih yaac se paan cuotv ziqc duoqv ciem ndaauh ziqc duoqv ciem mingh ciem ndongc yaac gorx ciem mungh yietv sorng faanh sorh yietv mienh mbaac ngaangv yietv liauh. Yaac muonc ih liouc yienc songx aapv zoix huaax nzuonh yienc songx yietv duqv fung nzengc ziouc lorz yienc songx nyutc daaih guei tien. Zeiz baeqc nyutc waangh guei ndienc tuix haaix wuonh toi ndau siangx weih nzuonx ganh muonc ndau siangx yaac se ziouc lorz norm yienc saeng. Mbaeqc jienv duqv fung nzengc yaac muonc ih liouc ziouc lorz ziouc se mbaeqc saan ziepv sengx seng ziepv gaax lic zongx sengx ngaanc lic zongx saan dongh ceng ndau siangx faam zaangc gorngv nyienh sic wuonh yaac se mengh caav seng guv laauh caav seng mengh nyutc. Seng guoqv daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binv njiec mienh ih liouc ziouc lorz siex haaix ih siang lorh mauz gauh baav sien guaav sin naangc daaih mauz zoix haaix jiem luonh muoc dangx zongc haaix huo muanh. Guanh siangx caax seng ziouc youc huv maengc sing daan faam dangc taaix guaav sien guaav sin naangc zongc guoqv huo muonh futv siangx ngangv muonh gueix haaix gengh muonh guoqv dorc. Hnangv guoqv ndoqc muonh bienv haaix ndoqc muonh gauh baav sin naangc nzueih san eix nyungc fongv guon guaav zeiv. Ninh gaengh nyunc maengc guaav zoix loz guon jaax lorngh muonh haaix tien fuqv yaac sic dic fuqv yaac wuonh mbiv mbenc diuc zuotv yietv buonc. Naaiv yaac se yietv faanx hiaang youh guv huaah mingh zaav ziqc yienh nzaanx njaangh fungx doic zongx se. Yaac maanc ih liouc zingh njaaux yienh njaaux si dingc guoqv caax seng youh liangh bienv haaix 36 tongh tin daaih faanv gauh baav sien guaav sin naamh. Nzueih san eix nyungc yaac muonc ih liouc njaaux horc ndoh ciang yaac se nziex porv guaix muonh njoux porv guaix loz. Zaah lorh saah siux tuix haaix qiv zauv yietv sic 12 zong sic hiaang hnoi. Gorngv nyienh zanc zeiv nyienh sic ziouc lorz gorngv nyienh siangx guaang jiex weic ziepv nzoih yienh guaang ndongc nziv yiem yangh sic mboz. Dorh daaix sin guaav sin naamh siangx guaang jiex weic njiec mienh ziepc nzoih yienh guaang yiem yangh ndongc nziv weih ndaauh nzuonx nyanc. Sou biuv si hoic ndaanh si zepv zoix dongh ceng siuv zuov. Gorngv nyienh yienh njaaux si se naaiv zingh njaaux yienh njaaux si jiex pingx gorngv camx baaix yiem yangh sic mboz. Weih ndaauh nzuonx nyanc leiz nzoih muonh guaix wuonh toi ndaauh siangx jiex laamc tien muonh mengh gorngv sic sengx kaux mengh nyunc daaix guv jong haac mbaamc zorqv zengx sien tong fuqv muc corc zaang nyutc mengh ih ziev gaax sic siangx nzengc ih ziev sien guaav sic naamh. Nyutc mengh guaav dang ih ziev guoqv jong gauh norqc nyutc daaix longc cie haac gorngv weic mbengc ndaauv orn gong nzoh sin sic ndaauh sic horpc faanv nganh nzienh. Dunh yunh nzoih zingv yaac muonc ih liouc gorngv nyienh dorc se oix daaih naaiv yaac se zingh njaaux sic yaac yietv zeiv siouc hauz dipc yietv ndoqc yietv mienh ih liouh faang dangc siuv zuov yaac se gorngv nyienh sou biouv sic dongh ting ndaauh siangx. Dongh haaix huo muonh leiz nzoih gaax lic zongx sengx waaic lic zongx saan faang dangc sien guaav sic naamh sien guaav sic saauv yaac se aapv haaix horpc ndongh buonv yienx. Muonh haaix yangh jeiv dorngh mengh mbaa haaix siouv sic gueic haaix wuonh toi ndaauh siangx. Ziepv zioux yaac se weih mbaengh nzueih saan eix yongc yaac muonc ih liouc gorngv nyienh dorc se yienh njaaux sic yaac se zingh njaaux saa youh coqv loc ziux wuov ziux maaiz. Ziux guei yaac se yiem beng yangh siangx yaac se m'yang bengh maa loz ong taaix zuqv gaax sien weih ndaauh nzuonx mienh youh wiangh fungx songv si baengh hinh zuqc wuov zuoqc maaih fuqv wuov fuqv maaih yienh njaaux si saa youh coqv loc yienh daaix sien guaav sic naamh. Saa youh coqv loc tong doqc m'hinv maah mueiz meih saan jaax lorngh muonh haaix ziux guei sien laangh sien liuc sien wuov sien maaih sien beng sien ziangx weih ndaauh nzuonx mienh doqc huaax sin zeiv sic sengx mengh gorngv yuonc songx nyunc daaix guei tien. se baeqc nyunc luangh guei ndienc tuix haaix wuonh toi ndau siangx weih ndau nzuonx mienc oix daaih yietc se ziouc lorz zingh njaaux si. Leiz nzoih gaax lic zong sengx waac lic zong saan weih ndau nzuonx mienc ndiqv guei yiem beng yangh siangx m'jangc bengh maa loz ong taaix zuqv bengh ndau yienh njaaux si dorh daaix sien guaax si naamh. Weih ndau nzuonx mienc ndiqv guei sien beng sien ziangx sien laangh sien liuc yietv duqv fungx nzengc zingh njaaux si lamh hiv sien weic jiem mbaaih longh dangx ei gouv daaix laaic daaih wienv guv saam mengh buv loz zingh njaaux si caeqv nzaanx guaax dang buv si liangh nyunc caeqv nzaanx daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binx yietv baqv gauh siau yangh jaux siou laengz nyunh beu nyunh guonv gorngv nyanc zorc se yietc se caeqv jaiv mingh si caeqv nzaanx yietc se caeqv jaiv buv si liangh nyunc. Yiem waanc ih liouc gauh norpc zorc se guaax dang dorngh hiv dorngh waanh ngaanh nzienh, caeqv jaiv dorngh hiv dorngh waanh ngaanh nzienh yaac se hengv zaux ngaanh nzienh yaac se lengx beng ngaanh guei kux norpc maa yaac se guei nzoh. Gorngv nyanc zorngv si yaac se ziouc lorz siang-lorngc bengh ndau tuotv ndongh guei hiv saa saamc yaac se hiaang muonh aqv. Gorngv nyanc zorc se 12 zong sic hnyangx hnoi faam-gaeng yaac se bienv yietv ziouc lorz horngh dorngc zinh nyei mbieqc mbienc si hiv huaanh an dapc nziec. Guv muoc meih domh nauz aqv. Yie mv mangc mbuo ndau naaiv mbaeqv naaiv fai an dapc nziec yaac se yietv maengc yungh zou si juoqv ceng daauh dapc nziec yaac se fong guon guaax zeqv yietv maengc dapc nziec hi lih fanh cor caeqv jaiv. Gorngv nyanc zorc se oix daaih ziouc lorz huaanh an dapc nziec yaac muonc ih liouc dimv nzoih liuz nzoih se dimv guoqv daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binx. Dongh haaix zinh zeiv saa laengh cingv fuoqv caux sic miev-jong loih se ngorc lengh siang cengx yaac se hiv si gaax ndau siang songx cingv fuoqv gorngv nyanc gorngv weic gaax lic zong sengx waaic lic zong saan. Caav sic miev-jong caav sic miev-nzengc hinv zong baac nzaanx. Ziouc lorz mbieqc mbenc dongh ceng ndau siangx hoic ndaamv si hiaang ziuh horc siangx loz ong taaix zouv jaa-fin mbieqc mbenc fong guon guaax zeqv duonv saan duonv sengx hinv zong baac nzaanx aqv. Gorngv nyanc siou baengh gunv zungx nyieqc leih nguaaic hinc juv ndiev zaangc gongx bienh bung deix ziouv guienh nyanc zoix sen guanv sen, zoix lingh guanv lingh, yietv duqv fong nzengc ziouc lorz duqv huaax hangh zorngc zinh nyanc saa guei siem mbong linh daaih doh porv nqoi fiuv doh caeqv nzaanx mbieqc mbaanc. Nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux daic daauv lungh nzorngh sic jien hmeiv wienv daic wienv guv huaa mengh diuv baiv zoih nzoih yienc nzoih zingv yietc mengh nzungh nziv zingh nqaaux sic ndaamv siangx ndoih ndaauh baac gaamv tamh yiem zoix nzienh oc. Ziouc lorz ngorc ndongc gorqv nyanc zuqc zong hiaang huov samh ceng yaac se daic doqc gorqv si yiemc hiaangx sic mbuv weih ndaauh nzuonx mienc oix daaih dimv guiex naaiv yaac se ih nziex zuonx tong yaac se dimv guiex gorqv nyanc dorc se naaiv yaac se nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux daic wienv guv doic zanc tengx yaac mbuo yaac se yienh njaaux si yaac se baaix singv ih dorngh faam cing daic doqc lungh nzaac yiem yangh sic mbuv weih ndaauh nzuonx mienc hieh tuh zorng maa diemv bengx caanv daaih weih ndaanh. Yaac se nguaaic hinc juov ndiev jiouh yuonx yiem yangh sic mbuv weih nzuonx mienc bun baeng bun zungx bun maa bun jeiv gorqv haengh gorqv lauz gorqv maa gorqv jeiv yaac muonc ih ndorqc jienv ndongc gaax ziv ei gorqv daaix laaic mbih mbenc dongh ting ndaauh siangx yietv yiemc tamh yiem guv huaa mingh diuv. Yaac se faan beng faan ziangx leiz nzoih zuqc zong hiaang huov faam cing daic doqc yiem yangh sic mbuv. Faan beng faan ziangx sien guaax sic naamh sien baeng sien ziangx faan nzuonx hiaangx ndaanh. Zongx weic sic yiec faan beng faan ziangx diemv beng weih ndaanh. Nguaaic hinc yaac se laanh muonh ndaauh siangx jiouh yuonx yiem yangh sic mbuv bietv hlaax m'hinv maauh nyic ziqc jaaux. Gauh baav sien guaax sic naamh nzueih saan eix yongc. Yiem muonc ih liouc ziouc lorh gorqv nyanc naaiv yaac se yietc mengh ndongc nziv zengh nqaaux sic. Gorqv nyanc dorc se yienh njaaux sic mbuo weih nzuonx gaax muonc ndaauh siangx mv gaamv maah ndaauh mv gaamv yaac se gaux ndaauh siang-caengv. Daan se maah ndaauh jiouh yuonx yiem yangh sic mbuv faam cing daic doqc njiec cie dingh zepv hnyangx ndaanh. Ziouc lorh gorqv nyanc dorc se oix daaih ih ziv guiv jong giu normc zinh zeiv duqv huaax saau lengh. Cuonx hiv ndaaih faam ziqc binx dimv nzoih baengh ndaauh tuiv njiec jiem i longc siangx. Yiem yangh sic mbuv dimv nzoih baengh ndaauh tuiv njiec siangx yuonh nziqc guonx duqv huaax zinh zeiv siou laengz cingv fuoqv caanv sic miuc jongc. Yietc duqv fong nzengc orn tuh lorqc maa nziv nzic siou yuonh. Yietc mengh ndongh nziv morc se se weic sai sorc cingv siouv muc faam cing daic doqc. Cuotv gaax ziex naaiv yaac se leiz-faac zou yietv dorngh faam cing daic doqc jiu baav nor mbuo ziou faaux hin dorh nzuonx leiz-faac zou jaa muonc daaih zaangc wiev horpc zuqc zong hiaang huov yaac se gorngv nyanc yaac se hiaangx ziou sic ziev mbuo caux gapv zongc maaih naaiv yaac se ziou se faaux zaanx ziou sic ziev goiv fingx mbienc mengh naamh zaangv ziou faaux lingh ziou sic ziev fong guon guaax zeqv bieqc naaiv ziou se faaux yienx yaac se loz ong taaix zouv jaa-fin seng dengv taaix zouv bung ndaauh hin zong baac nzaanx hlo hnoi cui heng goiv wangc jaax se naaiv yaac se ziouc dongh ceng ziepc faam zong seix hiaang hnoi yaac se nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux mienh dorh kaeqv zuangx qiex yongc yaac ziangh. yiem nyungc hengx sengc yaac ziangh mv duqv benx ziangh jih huaang douv ngorc, mv duqv benx ziangh yaac se dongh hlauv fai zinc, yaac se gorngv nyanc mv duqv benx ziangh diuv saaix, yaac se hungh saa daaih seix, hungh saa daaih seix mv duqv benx ziangh diuv saaix nyuoqc saaix, yaac se cing-cing laangh laangc nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux, yaac se beiv uix mv duqv gauh lamh horngc gorn duqv deix bun bung deix ziouv gorngv nyanc naaiv yienh njaaux sai. Ziangh lorqc caeqv jaiv mingh se yaac se buix daic yietc dorngh faam-cing daaih cing-cing weih cing-cing daaih taux hiaang nzuonx taux uqv, mv duqv gauh lamh hieh zienh orqv guei saeng uix feiv uix cing-cing laangh laangc wuic nzuonx dorh maaih zinh zeiv liuh biux zuqc zong hiaang huov, haengh fei guienh zungx daic jaa duqv zinh siang-yongc ziux goux ndaaiv faatv sou lorh sic nziev jaa muonc daauh zaangc faatv hiaang yaac se lorh sic nziev jaa yietv zeiv morc zoih i zeiv morc naanc. Sien guaax sih naamh gaa muonc ndau ziangx fong guon yaac guiex guaax seqv yaac yunc caeqv san yaac hiv caeqv sengx yaac heuc hungh noic zuiz nzuonx yietv ndongc gaax ziix gorqv nyienh naaiv mbuoqc i jaa buo huov yaac se caux gapv. Hungh noic nyienh dingh hengh waac nyienh guv jaa nzoih zanv siangx nyieqc nzoih yaac se zanv nyaanh. Yungz nyungc zungv zorqv jiex diuh diuh hengh waac nyienh fatv cin dingh lamh fatv maanc ndaamv mov. Gengx zienh duqv fuqv gengx singx duqv luqc gengx zienh cuih hengh gengx singx yaac se buv zaih. Yie mbuo hmz sai yaac se zuangx sai yaac se wuic nzuonx gaa muonc ndau siangx hungh noic daaih taux hiaang nzuonx taux uqv cing-cing laangh laangc. Sai muonc heng tong ndoqc muonc hengh waac fatv muonc yaac se heng lengh. Siang ceng sic sic siang youh maaih orn baav lorqc maaih juoqv daaih ninh daaih bengh cuotv ndaanh njoux daaih nyienh maanc daaih bengh nyiemv ndaanh ziv zioux gaax ndorngh. Ih jiex weih ndaauh dorh se nzuonx mienh gorqv nyienh sou, jouh yuonx gaax ziix zuqc zong hiaang huov siang ceng bengh ziangx, haac ndaanc bengh maa dorng ndaanh buoqc gorngv buonc wangc sengx daaix buangh guv seix nyienh nzoh waangc fuqv muqc zaqc ndorngc duqv div loh ong taaix zuqc gaax sienh zongx waangc zongx ziangx. Saam nyic sienh gu ziev maengx baac horqc sienh niangh gorqv nyienh yaac se yietc ndorngc i ndorngc faam-cing daaih doqc zuqc nyungc zorqv bienh nyungc hungh njoux bienh singx ziouv lengh sic nyungc buv duqv daav tien zuonh zorqv bienh bienh singx ziouv zorqv ndienc kuv guanv. Youh ndienc kuv leiz saamv ndienc lingh waangc ziangh tien li tien daav faatv sien si baac ndaanh lueiz ndengh luqc seix jaax daaih kuv zaanh tien fuqv dingc fuqv yangh gengh sien fuqv kungx njoux gamh zaax sic luv daaih doqc cim njoux cien beng maanc maa buv luqc zongx benx. Jouh yuonx zongx si yiem yangh sic luv leiz daaih duqv buonv nyic si jouh yuonx mingh njaaux nzuonx mi'aqv. Leiz daaih duqv buonv nyic si jouh yuonx weih ndaauh dongh se nzuonx mienh jouh yuonx yaac se nyienh zeqv gong nzoqc, nyienh zeqv gong nzoqc, nyienh zeqv sic zeqv gong nzoqc, orn hiaang zaux nziqc fei yuonh zaamv maa yuonh hiaang giv jaiv gong nzoqc. Jouh yuonx haac ndaanc baeng maan tin muonh baeqc houv lih saac mv guon hiaang zaanc. Suv yietv mengh yietc sin dongh nziv ndaav siangx loz nzienh ndaav siangx loz haaux haaux gorngv saah guv daav kaux saah seng gengh ndoqc saah. Yaac se naaiv mbaeqv daaih waangc gauh gux gueiv maux yaac se mienh zong yaac se daaih fuiv fuiv zong yaac se naaiv ziouc gueix ih daaih. Mbaeqv yaac se naaiv ziouc gueix ih daaih yaac se juov nyuoqc zong zong ziepc faam yaac se zih nyienv yaac se zaah zei yaac se zih buonc zaangv lorz yienv ndongh yaac se gaax zic. Yaac se zuqc zong hiaang huv hiaang ndaanh lih nueic ciem hiv zuqc zong jouc loz mengh hiaang waanc hiv zuqc zong jouc loz suiv waanv mbuei. Lienh huaa yaac se zaux zaangv sic gaa mingh waanv yaac se naaiv yaac se oix daaih hungh lorh nyutc duqv mbaac zoih nzoih njunh la'zingv zingv longh lienh nzoih maa hiaang ndaanh lih nueic ih ziev baav yienh. Daaih gong yaac se saaux nziqc ih ziev baav yienh yaac se horh luqc yaac se horh ix yaac se fong nzengc. Yaac zeiv yaac se yaac mbaeqc yaac ndongc yaac se ga'ziex yaac se sic zorc yaac se muoz loz ong buv nyei. Si baac ndaanh lueiz ndengh luc sueiv jauv daaih guv zaan tien fuqv diqc fuqv yaac gan sueiv fuqv gong-zoh gamh zaaih sic njiec, gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doqc jiem njiouv cien beng maanc maa buc luv zongv beng yaac se weih ndaauh yaac se nzuonx mienc, yaac se gorx haaix yietv ndongc yaac se ga'ziex ndaanh zaqv beng jiem nyienv hinc zong baac nzaanx diemv beng weih ndaanh, duqv zitc lorqc baengh dauh mv duqv zitc lorqc baengh zungv daaih wienv guv huaa mic zaux dimv bieqc daaih yietv laengz bieqc daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binv yaac se faanv yiem doic yaac daaih horpc baengh horpc zungx nzuonx bun baengh bun zungx loh. Naaiv haiz mv bun maaih dorngx, ong-taaix maaih dorngx dingh. Mbuo deix dangh cuotv aengx dingh yie maiv dorngx. Mbuo zoux nor ngau ndau tengx longx dangh wuov ninh. Ong-taaix kuangx naaiv oc. Yie mv kuangx zoux nyungc maah oc. Mv dingh, mv zeiz. Yie haiz gorngv doix buonc sa'gorx mbuo nor aengx mbenc diuv benx daaih mbuo gorngv gaengh siev duqv nzuonx aengx daaih dangh ndaangc. Mbuo mv daaih, yie deix mbuo wuonh dorngc siam-ndaauv. 60 norm hnangv. Sáu, ba hai, ba ba. Ih hnamv naaiv hnamv naaiv aqv. Mv hiuv haic yaac lauh. Ziqv gaax mv haiz jangx haic aqv. Yaac se zoqc maaih, yaac se naaiv mbaeqv mbiaangx baac zaanv, yaac se doqc cor ih daaih naaiv mbiaangx baac zaanv ziux laangh jiex sieqv zoqc maaih laangh zaangv fingx ndiev nyic nyienh, yaac se mbiaangx baac lingh se sic ziev nyei fou cang feix fingx, yaac se naaiv mbiaangx jaa siouv muc, yaac se dorh duqv, yaac se oix daaih, yaac se ei zong nzic zouv se tov juqc ganh naaiv siouv muc ndau taux aqv. Yaac se naaiv mbaeqv biaux bieqc nguaaic jaa, yaac se ziux jaa, yaac se naaiv mbaeqv ziux se faaux njienv, yaac se ziux sic ziev, se dangc sic ziev daaih yietv laangh zaangv. Yaac se naaiv ziux se faaux hiaangx, ziux sic ziev cueiv cuon hnyouv faanv fongc bun guaax zeqv, yaac se baav dangh bieqc ziux fingx, yaac se biaux fingx, yaac se yietv mienh ih liuz. Yiem zoih saeng-betv yaac se zinh yietv sorc zingv yietv mengh ndongc zorqv yienc fuqv guon youh yienc guv leiz samx yienc lengh waangh longc se ziangh dien ndih dien daav faanv sienh si baac ndaanh lueiz ndengh. Lungh sueix jaax daic buv zaam tien fuqv dinh fuqv yangh gaam suiv fuqv gong-zoh gamh zaaih sic yieh gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic ziev daic doqc jiem youh cien beng maanc naa lengh fuqv duqv daav tien cuon. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se naaiv se doqc se naaiv san ndiouh yietc baav nyic saamv faanc ziangh dien ndih dien yaac se luqc saamv faanc baac ndaanh luqc sueix yaac se saa saanc luqc faanc jaax daic jiem ei yaac se longc faanc zepv zoix hiaangx ndaanh yiem diu yiem jaax zepv zoix hiaangx ndaanh li noic. Yaac se naaiv orn tuh lorqc maa yaac se yietv mengh ndongc nziv yienh nqaaux caeqv gaaiv yaac se mengh si. Yaac se zueiz haaix yietv sic nziv nzic yaac se ziouh yuonh.